Rangwan Minglava. Communication and speech development. Aro shema ronga social development pyo de. Khu ja lo communication pyan ba de. No? Aro sasat mu de bo jano lo. Communication and speech development ma a ne yin le social ma a ne nai na. Uma namuna san sa ji yaung. Tacho tu de ga social ma tu mya ne paung tin jin le. Nao tu ba ga le သူများကိုအသာယူခြင်းနဲ့စိတ်အနိုင်ယူခြင်းနဲ့စိတ်လည်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့သူများနဲ့သူဘယ်လိုကောင်းကောင်း တမတဖက်ကကြတော့အနိုင်ယူခြင်းနဲ့စိတ်ကများတဲ့အခါမှာသူများရဲ့အဆင်ပြေဘူးဒါကြတော့ဆိုရှယ်မှာဖြစ်တဲ့ပြဿနာပုံစံတမျိုးနောက်တစ်မျိုးကကြတော့သူကကြတော့ခုကကသူများနဲ့လည်းတင်းတင်းအောင်နေခြင်းနဲ့သူဘက်ကလည်းရှော့ပေးခြင်းနဲ့လူရင်းနဲ့လည်းပေါင်းတင်းခြင်းနဲ့ဒါပေမဲ့ပြဿနာကသူ့အနေနဲ့ အောက်စုတဲမှာအေးအေးပေါ့တကယ်တော့သူအဲ့လိုကြီးနေချင်တာမဟုတ်ဘူးတည်တည်အောက်စုစကားပြောသူဝင်ရောခြင်းတယ်ဒါပေမဲ့ခက်တာကသူမရောတတ်ဘူးဘာဝင်ပြောရမှမသိဘူးအဲ့လာကဒီပြဿနာ เนาะ children ကလေးတွေကတဲ့မမွေးခင်တည်းကတော့မှသူတို့ကကွန်မြူနီကိတ်လုပ်တယ်ဆိုတာကဘိုက်ထဲမှာတွေကမိဘနဲ့เนาะသူတို့ကဆက်သွယ်မှုကအစပြီးတော့ရှိနေတောင်းကြလို့အပြင်ပအမိဘရဲ့เนาะစိတ်ခံစားမှုသိပ်ပြင်းထန်ရင်တခြားကလေးကလည်းလှုပ်ရှားမှုတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကွန်မြူနီကိတ်ပြန်လုပ်တဲ့တဘောပေါ့เนาะဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပညာရှင်ကြီးများတွေမှာမအငင်းပွားမှုတွေတော့ရှိတယ်ကိုဝင်ဆောင်ဘဝမှ
no? အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကเนาะဒီမှာတို့သူကတော့ပြောရတာကเนาะဒီမိခင်ဝမ်ပိုက်ထဲမှာတွေကခလေးကတုံ့ပြန်နိုင်တယ်ဘာထုတ်တဲ့ဘိုင်လဲဆိုတော့ loud noises တိတ်ကျဲစူညာတဲ့အတန်တွေဆိုရင်ခလေးကတုံ့ပြန်နိုင်တယ်နောက်နောက်တစ်ခုကလှုပ်ရှားမှုပေါ့เนาะလှုပ်ရှားမှုမှာကြမ်းတမ်းလှုပ်ရှားမှုတွေဆိုရင်ခလေးကထဲမှာနေလို့ထိုင်လို့မကောင်းဘူးပေါ့ဥပမာဟလာဟိုကိုဝင်ရှိရဲ့အချိန်မှာအရင်အလုပ်ပြင်
baby ya communicate lout de kha ma ta ba ne lout le so crying ne lout de no quietening ne lout de no to da ba u jwon lo pyo nyan le so ya kha ma khle ngo de so ya de ka communicate lout da ba taung jwon lo ngo de kha ma tu lo ye ngo de poun san ma tu bai sa lo ngo da ta myo bo no khana ko ma akong ta khu khu kai lo ni lo ma kaung lo ngo da ta myo Piana Luga, the Mubo, Dijonolo, Matu, not Chokaja, Yan Yay Nida. No, Badam Mount Travel, the letter Niabi Bion to a communicate lonely love. And John Luga, Kalebua Maria, Dali John Wachi Biro, Tangure, Kalego, John Luga, no Balumio, a handle lomele, a young old Yay Nida Kaliso, Balumio handle lomele, no Dariga Miaji, a Maria Genoluga, Senza Bolur. The Bowman point Biomuru Bioin, Bowman's Bowman Lu Bioin, John Luga, Barnet Chain as well. The Bowman Lu John Lu Bioin, normal the cool chain air come, John Lu, standard the cool chain. The young John, Yaya Dima, standard is she. Not to know the ma, a thing of Bioman at your lady Ziari, South Savate Malapa, it is the Ari to that chamber standard. ဒါပေမဲ့စတန်ဒတ်ဆိုတာကရေဘူးရကျွန်တော်ပုံမှန်ဖြစ်စဉ်တစ်ခုနဲ့ချိန်ထားတဲ့တိုင်းတာတဲ့စနစ်တစ်ခုအဲ့ဒီအတိုင်းကွက်တိဝင်ရမယ်တော့မဟုတ်ဘူးနည်းနည်းရောကောင်းရောမယ်နည်းနည်းပုံကောင်းပုံမယ်တို့တော့ဒါအကျံပြင်းဆန်ချိန်တစ်ခုအနေနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကကိုးကားလို့ရအောင်ပြထန်းထားတာပေါ့ဒါကြောင့်မို့ကလေးလမ်းရှောင်းမဲ့အချိန်တည်းစောနေတယ်စိတ်မပူနဲ့တကားပြောမဲ့အချိန်တည်းနောက်
kliri ye tong bian mu wa nau cha le.
ထူကြတာလေတချို့နောက်ကြပြီးတုံးပြန်တဲ့ကလေးကကြီးလိုင်းပို့ထက်မြက်တတ်တယ်ဒါတပုံတေကားကြတော့မဟုတ်တော့စကားပြောတာနောက်ကြတဲ့ကလေးကကြီးလိုင်းပို့တော်မယ်လို့ပုံတေတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့တခါတည်းရမှာအဲ့လိုပို့တော်သွားတာမျိုးအောင်ကျွန်တွေ့ရတတ်တယ်အဲ့တော့ဒီတခါရင်စဉ်းစားတဲ့ခါကျတော့ရေဘူးရကြတော့ကလေးကစကားပြောတာနောက်ကြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြီးလိုင်းပို့များညံ့သွားမလားကျွန်တော်တို့စိတ်ပူတတ်တ
ဟိုတော့တရားတယောက်ရဲ့ဖွင့်ဖြိုးမှုကနည်းနည်းတော့ကျွန်တော်တို့ဗေရီယေးရှင်းရှိတယ်၊ကွဲပြားခြားနားမှုကတော့เนาะဒါကတော့အဲ့တော့အဓိကကျွန်တော်အရေးကြီးတဲ့အချက်တွေကိုပဲကြည့်ဖို့လိုတယ်။အရေးကြီးတဲ့အချက်တွေမှာအဲရာမသက်ရင်ပြဿနာမရှိဘူး။เนาะဒါကိုကျွန်တော်တို့အဓိကသွားမယ်။ဒါကြောင့်မလို့ကလေးတွေငိုတဲ့အခါမှာဒီမှာအတိတ်ပဲမျိုးမျိုးရှိမယ်။เนาะဘိုက်စာလိုငိုတာတော့သူတို့ပင်မန်းလိုငိ
No. Jauh jauh leh ciri mana yang dia udah menurut dia orang yang wah. Tapi orang tua bayi salo bodi. No. Jauh jauh leh la elu. Asal ni bayi cumbi atau kong ni bayi kong suri supi lain, ciri suri suri yang wah yang. Nilu itu nilu kong tu. So jangan luka. Asal bayi malu kue jabu kedai bo no. Tapi dia cuci cium baby lo, kau udah saya cila mesoi no. Tapi pih pih ni kue jadi lah. Belum ngure pungsang a bau pihce na. Belum ngure pungsang a bau bo no. Tua ini mah. Tumpian jadi jono lo, matu bo, no? Ayi agaknya muzi je kama nak ku bo, tak ku aja ram mielong bo, no? Mac cheese je lo ngure keliti awi mielong ha, luji ya lagu cie ni de. Ado tu dia di laga tu laci lau. Aku ada di thadai tu ya laga ngure ngure tu ya mielong aku lagu cie ni tu di thad. Nada ku aja ram keliti ya jono lo lehan cihan bo, no? Lehan cihan ni ale, jono lo, no, dah ti dah. Umat tu kalau nelo makang lo, tak kuku najin lo orang kelih amya api, ladi saubi orang mewo, no, dah tu nelo makang lo, tak kuku najin he ponsan mewo contoh yadat. Tapi mo dalili ka, oh, tezai cimen soi no, no, cim baby cina no, tapi baby mienda ni ni acer he macam lo, par, no, tu jom lo. Kalau aku apa belu dia awal ni ni aja nalu awal, no, dah nanti awam esok ni, mibari kat teruk keliru dia belum mew, piot dale, no, ayma, yoyo sin sin aja nalu language ni dia sabi, atau pih pih, no, seni ni language, tapi keliru dia usah zakapi, apa dua macam aja, kaya kaya macam tu ni, permasalahan tengah ha, apa ame kora awal, no, la, papa, mama awal dia, mau pih pih, mimi awal, ayah sara, ayah macam pih pih nak bayang, aja nalu, no, dia. Kekhairan language di kompleks pada bagus PP sesuai kodar. Tetapi communication dan speech development ada yang jira. Tetapi luar jono lusi bar, no. Yudara, no. Sekarang sih deh, tapi zakam piada. Zakam piala ini doktor opa. Tadi siang tu abang yang orang dati gila. No. Sekarang sih deh sura kama tu tercha apain mah tu kau ni, mah moral development kau ni. Moral development kau ni luar sekali kau sih, jauh sih gak hal ini, no social and emotional de mama moral development kau ni de keliha cila ini sekali kau sih, moral makau ni dua cila ini sekali kau sih, tapi macam luar pun belum buat mian ini pun dia kama, lu dia wah biar ini le agung long, kau ini le agung long, alu mian belu ya lah, mian long, tu kau ini ni ya kau ni, biar cina ni ya biar de, hello moral makau ni keliha sekali kau ni. Kami communication ni speech mati dua roh, mah biasa mah saudara. Tapi jauh jono lengan gue marong walai, elari mian itu ya. Tuh tu jono saya macam pade. Saya kong si dia tore lengan ni mah ni amya. Tapi jauh so sekarang mah biasa. Luji cai awam biasa. Luji cai awam biasa ni luji mian ni mawar macam ni. Tu ya. Tapi jono loga pun biasa mana. Di pemjamu area itu, agung long ni bahagut, tato lejuan luarai. Amma pi mahabubas, ke di pemjamu area itu, sangwe pi elu de bota ya. Amma tiya jenar lu meluahau, amma cawse elu de ya bulur area dah ma. Alau soin bermesobu ko kelidia ku cila lele, luera lu luera ma, luera ma bukan nama luera ma sih, jenar lu luera ma, luera luera ma. Tapi nenek luera ni, mian luera, luera biro pi antera ni, antera alarau kuar.
အကျွန်တော်တို့ကကလေးငယ်ဘွားမှာဒီဖွင့်ပြမှုဧရိယာတွေကိုအနည်းဆုံးအောင်မှတ်60လောက်ရအောင်ပြုစုပြောတော်ပေးနိုင်ခဲ့ရေကိုယ်ကလေးရတဖြည်းဖြည်းကြီးလာတဲ့အခါမှာလွဲချော်မှုတွေရှိတော့ရှိမယ်ဒါပေမဲ့ဘာပဲပြောပြောเนาะအရန်ကြီးအခြေအနေမဆိုးနိုင်ဘူးသူကလည်းသူပြန်ပြီးတက်မဲ့မယ်သူကလည်းတဖြည်းဖြည်းနားလည်လာမယ်အရွယ်တဖြည်းဖြည်းကြီးလာတဲ့အမြဘွားပို့ပို့တည်ငြိမ်လာမယ်ငယ်တော့ကတော
area the ku ma tai lo khe de no ku di ma so communication and speech development ma tai lo khe de so yin chi la de kha ma tu moral kaung lo sait kaung shi de tha aw lu phwe si ya tu ati ma pyu ma maw ba lu phwe chanaw lu phwe si ya ba ri o taung so le so lo chho ta de saka de sweet words de o taung so ra no sait tha kaung na ma kaung na a ye chi ba da chanaw a kaung ti de do do lu ti yak ga ko chho chho ta ta pyo chin ko le tait tan bo tha ra ဘလောက်ပဲစိတ်ကောင်းရှိရှိဘလောက်ပဲအလုပ်စူးစမ်းစူးစမ်းလုပ်เนาะအလုပ်ဟိုလုပ်ငန်းရှင်လာလို့မှာနှုတ်ဆက်ဖို့မရအောင်လုပ်ငန်းရှင်နဲ့စကားပြောတဲ့အခါမှာလည်းယူသေးရဲ့ပုံစံမရှိဘူးဒါပေမဲ့စိတ်ကောင်းရှိရဲ့เนาะအလုပ်စူးစမ်းရဲ့เนาะလုပ်ငန်းရှင်မကြိုက်ဘူးအဲတရားကကျတော့အလုပ်လည်းမလုပ်ဘူးတန်းလူကြီးလာရင်ပြာရာခတ်နေတာပဲရေးလည်းဖားအားတခါယူသေးကမ်းရှမ်းထိုင်မဲ့ကတော့တော့
moral development ma thi tha ro a tong mo win bian di lo lu myo wa le anti ye shi ye lu phit twa bian yo ta so okay chung lo moral ma le phwin phyo de da le phwin phyo bla kaung lai mla social emotional development le phwin phyo de no the communication speech le phwin phyo de so yin pyo le pyo tat de sait kaung le shi de so yin bla kaung lai mla lu phwe si ko a myai a chou pyu lo ya lo sait kaung shi yon ta khu de ne lu phwe si a chou pyu lo myaw no Say Gongshion to Kurin at Joe Bulumia Logama. By young Zoro, Pyota so that chinny at that binyai lo de deli. Kahadiama John at that binyale to Kaune, say Kaune she de. Say Makuna interview win at Changabian, by young Mabiota look. Mabiota Maso da with the Chua. Interview Makuna Luji Jam, Mabiota Bian, may dead or repeater. To say God, you should shimbe. Alone, my little engine, and I met Lugia da Medina. Interview my GP, Pierre Bones and RP, where you may use it all. But you know, interview your time, come to Darina, you do yard. Now, why don't you interview the time, you know, but you know, you know, you sound a beer, you know, to do jewelry, you use a very moment. Interview John, the others were in Tangent, and they out the ones of the Tangent. But the below moment, to do what I did, to change the two women do. But cheat it, Bones and Matule. ကျွန်တော်မြင်တဲ့မြင်ကွင်းကကျွန်တော်ကပုံစံတစ်မျိုးနဲ့တုံးတက်တာမြင်ရတဲ့အရာထက်မမြင်ရတဲ့သူ့ရဲ့မန်တာကိုကျွန်တော်ကမှန်းတာမြင်ရတဲ့အရာကကျွန်တော်အတွက်အခြေခံပဲဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အများစုကကျတော့မြင်ရတဲ့အရာကိုပဲအတိယူလိုက်တာเนาะမြင်ရတဲ့ဝိပုံစားပုံမြင်ရတဲ့ ကျွန်တော်အတွက်ကကျတော့အဲ့ဒါကြီးအားလုံးကအခြေခံအချက်ပဲယဉ်ကျေးရင်လည်းအခြေခံအချက်ပဲမယဉ်ကျေးရင်လည်းအခြေခံအချက်ပဲကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားတာအလားမို့အဲ့နောက်ခွဲရအကြောင်းစိတ်ဝင်စားတာအပြုမှုအပြစ်ကြမ်းတမ်းကောင်းကြမ်းတမ်းနေမယ်ဒါလည်းပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ဆိုင်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့သူစိတ်ကောင်းရှိတယ်ဆိုတာသူ့ရဲ့မျက်လုံးသူ့ရဲ့အမူအရာမှာပေါ်နေရင်ကျွန်တော်သူယူရမှာပဲကျွန်တ
emotional, adi ma morally pagere, no, dale a chota ko jong pure, pro social behavior pagere, alari gong hinge de ga pun pure kalia chi line to nyao kuni da de se kongshira. No, alai ma pun pure ye, ma kuni dabu, tu ba kuni lunera, to nyao to ma kuni dabu, tu ba kuni ze gene, no. To Miago, Pebu Te, to Yajin as a Bemiare, Tazungero, Eddie Bini Macho in Gera. The main macho in Gabby, your communication speed, my touch you in like owner. Take to Miao, don't come up in Ivory. Who built the Nadi Malapuin Pure? I don't know, the car, I am pure that wire. Then I say, Dagon's raw, Magango. Magoman, I take pure the Lua, but to the Natabili. Ludo Miaga, Lane Caron, but Matina only. Two chile come up very nice. Pure also along at the girl, no, Hatti Ali. အဲ့တော့ဟတ်ထီတဲ့အခါမှာကိုကပါသွားတာပေါ့နော်ပြီးတော့မှတလွဲတွေဖြစ်တာတွေ့တာအများကြီးကြောင့်အဲအိမ်အောင်ရေးတွေမှာမင်းကြီးတွေခံရတတ်တယ်လေ
cuyo jali yang biasa dah ni, ayah yang biasa dah, biro ma, no, tahu, ayah jali ni kah, dah dah pun biasa aku, no, dalam jono komunikasi speech development kah, pun biasa kau mah, dodo sega morene macet haye, ane ye si dah, ane ye si dah, no, dahulu tu pergi kah jono lu, tiba lu, demo Dimaga jono language ni pada biro, no, kalau dia juga, tapi biar tu language ko belaut itu, no, tu si mau language ka, no, di polin lalai sura ya jono anggozi ya kau ni, si lalau soin kalau dia juga, no, atau la babbling sounds wah, mabih mata abo, no, atau ni satu alam eh, tapi sesi lalau soin, segelung tungli zela gudu, piatan nabi, tungli lalau soin no, wajar di rumah piatan nabi. Kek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  complex pada sentence di dalam tung ni lawso ini kelihga kongkong piatan lebi. Kalau kelih dia uye pada zat ini muat ini ane, no dahau jenar lu tu yar eh. Kalau di communication and speech development pada biar no tu ye speak no umbo tu ye no aro jenar lu wah bermakna mudi le suruh kama mudi ni factor no dah tercuci me no. Ayat mata kuga roh tu ya bit in ability bo. Muiraga go pala ger bit in suraga no. Muiraya pala re tu ya ayat dua itu kuna le sign ya. Tu tu bi language ni pada dah. Tapi jangan lu lejo nalu barazgaten ni mah pior le. Tapi culu parmisi ya lu pior. Barazgaten tu mian dia telu le. Alu luah muiraga tu bit in ability pala lah. No, dahut barazgat tak kuna ku tunggu lego lulu lebe tu tu. Alam mau beli mahu, nenek cuci itu okey le. Tapi cuci le, yang cuci mah nenek lau beli yar, so itu bit in mah parah je naik. Abah bit in ability mana nenek jono lu kau le, no language ni, di communication ni pada. Tapi jangan mula jono guna biola. Tapi cuka kisah ajar oli, belau beli ngebuah mah, no lau beli beli, tapi bit in mah ane thayin, communication uci lari akama, tu nenek lo ane mah. Tahun-tahun tercoh dua itu, cila ya kamera, segala tu itu macam ni lah. Kalau ini ni, pemain ni lau dua pion yang baru, no, soal ada pemain masih bu, tapi yang lain macam ni lah, bu, no. Dalam itu dua bit ema ane gerak, no. Air baru masih bu, tapi tak segala ni le, no ni le. Di mana lagi no pion yang lain bu, no. Tua tu kenzia kau ni, dua dua mian itu macam pion bu, no. Tu mian saya pun zala awam, pondo besar ini macam pion bu, so ini tuah dana pada pion bit ema ane gerak. Time era masih rapi dek tu, di mana tu awak cuci ingat lu biar romiab. Tuh tu bedin ane ke rapi dek tu, moya apa di development pun ane muzau tu ayam orang masukan sahunai. Dah leh jono lupa kau, pernah ni, no? Nada kujar jono lu kelihgu, daya izaga biore pemana. Kelih buah matu gu, tu nama lagi maria segah jono lu memiap biobi, ay kelihga di development mah agau na. Tapi cukup kelih jalan tu segera apa pun melumisih. No, tiga apa tu mana ni ni ada, ai lai, nobuso lai, ai lai, dana apa so, ai kelih kat deep development mah ane tuar. Tahu jono lah kelih buah mana ya, tu nama le dekik, piye piye orang ingat mana, niya niya piye piye. Ai cima bahasa kari piye mana, ye jiwa bi no, cide, tambutar eh. Ngata ngat mija cila ini dekat tete jepsi ma, allah di memiha biar bi. Kalau ini nama lebi me, kalau ia jani de. Jono biar sekarang tu nama le dole tu ye ayung apa pun ini bili. Ayung apa mada bahasa de, aja ayung apa segalau ni teu agung tera. No kau nama de tu alung apa suba igu le usen doar. Ata cima tu nala le cima suba igu ma segalau ni api si de kama tu apung sana jepsi la. Jodoh lah, no. Tapi buat kelihatan dia, nengai dega jono tu bama bama kong pun itu tu pasang di tebi ni lah. Kelihatan di pasang tu matung dah bu. Tapi tu jono tau sah tebi lo. Sesi ni lejar tu bama kong pasang di nyai be. Tu esok esok tu kuku tu lalu ya be. Adi deh boh be. Kelih nama lagi ni dia. Kong ni sekali tau sah biar ni ya. Alah, kelihatan dia ini communication and speech development mahat ye je. Kau jangan luar jawab tapi membiok, kalau dia bana le malay, no. Tapi cuma posu raga, kalau kau ni sekarang dah membiok benar, kalau nama yang ni pilih jara, seja suja, cula jauhnya jayu pun wong dan kong kau itu ha pih, macam kau kalau itu ada, macam kau kalau itu ada, no.
Tahun jono lu kelibu ama communication and speech development ma, fadah nak kusi deh. Taku garo moya paparmi, bit in. Nada kua jaro luji miba ye kelibu daya, sekapiore pungsane ajeing itu. Eh nak kua mudi biro communication and speech development di, puin pio deh, ma puin pio ya, pelar. Sini ni benar jono lu. Tajamu jono lu di tenang le si ya biro, nada basun biro no. Pilih kah macam orang biar biar kelihatan yang ye pisin tu kukuang orang tu bawa bau tuan. Di ni luji sura kah macam orang biar biar ati pilih lah mau bu kelihatan kah ini cido lah. Ati mahu dia aduh pungsan ati masih. Kelihatan orang si gede pungsan ni kah bobi lo pun pilih tuan lah. Nenek laut ni kalau piang ni ya lo si bima degi bima ayam ni kah piang lo maya. Uma macam orang dikeh macam saya biar macam ni bina ni yang kau nak lah. No, tapi belok BPP mula pandi ha, pandi mewu ha, belok beni bini ni belok piu bini piu bini, pandi mewu kan, lima tiga tiga ni lumaya, pandi yo be ya di mahu be tiga me, longo poci me, pocho me, amio amio lolo ya kong ya me, tapi me pandi ha pandi me, no pandi go, jono lima tiga piu, tapi ya di piu belok mah lolo lumaya, luha edi de bodi ya. Jila leka ma piang le muri siro si de. Dodo ache ganga ro kalibwa ga pa la ghe de atayin be. Ala tu ache ganga. No? Dang di ache ganga ujian lo piang piang lo swa yang kate. Maya umo ya le. Go go le nda bobao na le la biro. Ta ku piang de akha ma nghe wao sin za me. Uma ta ba lo. Go sik de cha le akha ma chano piang sin za me. Ma pa yong sik de cha le. Oh, ngapa orang ngaga yang go ni jangan ni ada. Ngau ini macam apa macam ni kira. Orang jom lu ngai sejajar kerja kerja ada kira idea apa kira apa. Alu tu bawa pula dia ni sejajar tahu apa piala. Alah sejanya tu jaja. Tahu jono piala ni. Di mana kelir he, lungen dengan lu ibu kau nak jono ti. Ini mana kelir pasal nate lungen ini mana jono ti. Tapi me. Saya debor ga, yau debor ni macam tu lah. Yau debor mana? Nanti macam bu siawin pia, nanti macam pia dia cawin u tizi aman lobo. Siawin ku beri paman lain nara seto sesain piau de. Si bayang saya ga alumiah. Tu pia dia cawin kango piang biru mati macin, debor mapau macin, mapiau bu. Tayo jono luwa dari ku tiba luar, no tiba abi soin be, tawal laut ta tawal abi, alaga seye tujuh hari depo. Tayo jono luwa pada nanti ku mau doa deh jie lu, pihon si zia me, ngaku banyak doa yang jia le, banyak pihon ni ante doa bukit a, ngaku apa ane fadah sana, be development mah ane gele, adi laut si ni me mas obo, contoh ke development ni sila, no, ta doa jia suruh tayo jono luwa social development ni sain abe. Attachment ni, bonding ni, mah ane luar doa jira be, jangan lu. Alu mu jangan lu ab sasa biro, nahl elai dana ko, to dole ku na biore hatta dawar. Tadu ye tuja le pisin. Ramu jono wa, di chain ko jono ayang ko, loko, no di sanap si ge dawa ala jang. Maksud, cido abe me dahu biang sama ya me. Tahu jono tu ye. Jom lungai itu jom biar biar. Cukai sah jom ni dah ye lelai ten juga lusuh ini. Jom biar le kuah ku biar saja. Kau ye ema biar meja. Kau bangun ni biar meja. Kalau di makau ni biar muda kuha. Ajau ini masih biar malau saja. Ajau ini sih lupa. Adi ajau ini ku te te caca ti la ini ku adi gang tawa biar kau. Jangan tawa ku sebiji kain lain esesebe. Kujanglo ayat cawing ku mati bene, umah ludiak tadi doa ciri, tadi depression piade, jono si lah, tadang lobi yara yade, tadi cawang biar mana biar pih mama, jono kak yai tadang umah lobi lu yam, tapi jono ni mati lor, nak terlalu mah depression biar gua biar, biar lalai, kau mah biar, nak biar gua biar, bodo di depression piade dia mula cawing ku tu mati macam. Di depression, mabih buat selangga. Jono lo lobi yang yai beri ame, tapi mo jono yai ni u mabih je.
ကိုကလည်းကိုဒီကိစ္စကိုကြာကြာနာနာသိပြီးတော့အပြက်ဖြေရှင်းနိုင်ဖို့လိုအပ်တယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ချိုင်းကိုမဆလို့ကိုမဖြစ်ဘူးစား။စိတ်ပညာမှာအကောင်အဖေအရေးကြီးအကောင်အရေးကြီးတာပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့အရေးကြီးဆုံးကတော့ဒီချိုင်းပဲ။ဒါကြောင့်ဆိုဒီနေ့လူကြီးအကုန်လုံးကလူငယ်ကပဲကြီးလာခဲ့တဲ့ပုံစံဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီတော့အရာတွေအားလုံးကအကုန်ပြန်ပါလာတာ။ တချို့လူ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 ကြီးဖြစ်နေပြီအကောင်ကြီးကြီးအရန်ကြောက်တတ်တဲ့လူရှိတယ်။တချို့ကကြောက်တာအကောင်ကြောက်တယ်။တချို့ကတရေကြောက်တယ်။နော်။ရေးဝှက်စဉ်းစားရင်ရေးစရာပဲ။လူကြီးတယောက်ကတရေကြောက်တယ်ဆိုတာရေးစရာ။ဒါပေမဲ့သူ့ငယ်ဘဝအကြောင်းပဲလေ။တရေကခုမှကြောက်တာမဟုတ်ငငယ်ကလေးကကြောက်ခဲ့တာ။ပိုးကကြောက်တာကခုမှကြောက်တာမဟုတ်ငငယ်ကလေးကကြောက်ခဲ့တာ။ တချို့အရာကျတော့အသွင်ပြောင်းသွားတယ်ပိုးဟက်ကပိုးဟက်အတိုင်းကြောက်တယ်မဆမ်းဘူးတရေတရေအတိုင်းကြောက်တယ်မဆမ်းဘူးဒါပေမဲ့ငငယ်တုန်းကဝါကုန်းကြောက်တဲ့သူကြောက်ကြီးလာတော့ဝါကုန်းတော့မတွေ့တော့အဲ့တော့ကျတော့ဝါကုန်းအစားတခြားပုံစံတစ်ခုကိုပြောင်းပြီးတော့ကြောက်သွားတိုင်းတယ်ဝါကုန်းကိုသူစက်မကြောက်တော့ဘူးထားတော့နော်ဂုံးလည်းသိမ့်မရှိဘူးဒါပေမဲ့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်သူ့ရဲ့ကြောက်တဲ့စိတ်
ကျောက်တာပဲတည်တယ်ဘာကြောင့်မှန်းလည်းမသိဘူးမှတ်မိတော့ဟုတ်တော့ဝါကုန်းဖြစ်ရင်မှတ်မိတော့လေအဲ့ဒီ Now, who the Yawa, Chow Dabe, the Bajang Mano Madi, Bolo Wakate. That your concern near to Joma, Aluhan Bukata. Then with Chow in a Pianamshi, Bajo, the Tisha Dino. Be him a be there, no, Papilo allow Chowkara, Poga Chow, the Bayapo Jodal. Beru was a Chowkara. Belo Sasa be Chow to Hal, Ella Tibolo. Alam Madi, a Pianapi Shankara. Yayi Bayam, Pianpi Mama. Don't you know, say Bansa Yamaga. ကိုထုံးမျိုးမျိုးရှိတယ်။ဒီပေါင်းများစွာဟလာဒါပညာရှင်တွေပေါ်ထုတ်တယ်ပေါ်ထုတ်တယ်ဆေးဝါးတွေရောနော်နီးလက်မျိုးမျိုးရှိတယ်။ဒါပေမဲ့စိုးတဲ့ကိစ္စတစ်ခုကယောဂပျောက်တာပျောက်တယ်။ပြန်ဖြစ်တယ်။ဆေးယောဂနဲ့ပတ်သက်ရင်ကျွန်တော်ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာယောဂတယ်ကျွန်တော်စိတ်ညစ်တဲ့ကိစ္စအဲ့ဒီကိစ္စပဲ။ပျောက်အောင်လုပ်ပေးလို့ရတယ်။ဒါပေမဲ့ပြဿနာပြန်ပြန်ဖြစ်တဲ
piyanira. Nyang bin thwa lare, o di akong bi kho cha ba lai de. Mashiro. Kada a te ma amye jan. Nau te chao la, bian thwa lare. Polong ji la. Tao di ne luri ye, yo di ye, pi de bia da na, o jono piyashin bin na. Taima jono biyo ra, amye go jono thou bi lu me ao. Amye ga go ha go thou ma ya. ไอ้อเมกโกไม่ทุ่งနိုင်မခြင်းကျွန်တော်ပြောတော့ညောင်ပင်လိုပဲကြိုက်တော့ခုတ်မလောက်ခုတ်ခုတ်တချို့ဆိုပါလို့လေအဲ့အမြစ်တွေရေနွေးတွေလောင်းထဲမသေးဘူးအမြစ်ကပြန်ထွက်လာတာပဲတချို့လဲတော့အမြစ်သေးအောင်ပါစေအက်ဆစ်တွေထည့်တယ်မသေးဘူးတချို့ဟာတချို့ရောလဲသေးဝိုင်းပြီးပြီးတော့မထွက်တော့ဘူးဒါဟုတ်ကျွန်တော်လို့ကစိတ်ပန်းဆန်မှာတခုခုဖြစ်နေအဲ့ဖြစ်တဲ့အကြောင်းရင်းကိုပေါ်ထုတ်ပြီးတော့မ
เจ้าตะเสร็จตัวกาละตะคู่มาจောက်เสร็จเปี่ยวตัวเนาะเปลี่ยนผิดตาเปลี่ยนผิดตาเนาะเปลี่ยนเพียงปู่ซูล่ะทุจาเจ้าปုံมันจောက်ตัวไอ้หลัวตัวเนาะบ่จောက်ๆเลยแต่ปုံมันจောက်ได้ตัวปုံมันมั้ยเนาะซูล่ะก็ปုံมันจောက်ปี้တော့กาละตะคู่มาจောက်ได้ลงมาเปี่ยวตัวอะหลุหลุမျိုးอ่ะนักคู่ပဲเปลี่ยนเปลี่ยนပြီးတော့อปี้เปี่ยวตาแล้วเพียงๆมั้ยอปี้ไม่เปี่ยวหลุนอกแต่ไอ้จောက်เสร็จเปลี่ยนဝင်ไก่นโกมูล
ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကဒါတွေကိုနားလည်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ root cause တွေအခု China development ဆိုတာ root cause လေ
ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဖြစ်တည်နေတဲ့အရာအားလုံးရဲ့မူလအရင်းမြစ်ကဒီမှာပဲရှိတယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အဲ့မူလအရင်းမြစ်ကိုကျွန်တော်လိုက်ရှာပေးဖို့ဖြစ်နိုင်လား။မဖြစ်နိုင်ဘူးတယောက်ချင်းရဲ့ကိစ္စအောင်။အတွင်းကြကြလိုက်မေးလို့လည်းတင့်တော်တာမဟုတ်ဘူး။ကိုယ့်ဟာနဲ့ကိုယ်ရှာမရမှာ။စိတ်တော်ရှိမှာ။ကျွန်တော်လည်းကျွန်တော်ရဲ့မကောင်းတဲ့ဘေးရေးဖြစ်အောင်ကျွန်တော်ဒါနဲ
Belo lo. Zedwa we kain ne, zedai ma cha yi be. Ai zedai ne wen bo le, lan shao. Wen bo chao, chei ni ara. Wen mi so le, she ya we du re shi yin, nao so ma twa ni da. No? A yu ni ara, pyo bo sa ka. But do ma ma shi a chein do po lo ma wen chin, san shi ma lan shao. Sai ne wen bo. Alo ne ji la da le. Te ma ti yu la. Dai na re kha ma a gung bian sin za ara. บ่จ้องเสิกเบยอ่วนตัวแล้วไอ้มาจ้องเปลี่ยนตื่นแล้วไงเงินร้องอ่ะเจ้าเนี่ยเราจ้องไม่ไหวบ่สามะลุลุลาบาไปแล้วไม่ติดจ้องอภัยอ่ะจ้องกูนอกฟวยลั้นจ้ากูทุบไปแล้วเตี่ยวแท้ปิดไล่อ่ะจ้องลงไอ้ตัวนี้แหละนอกฟวยลั้นจ้าสรว่าก็นอกฟวยลั้นจ้าตีแต่ตะญิบัดอ่ะญิบัดเนี่ยบิ้วไอ้คิดกาอะยังคุยดิเหมียอ่ะ จนอย่างจောက်ပြီးတော့အရန်អော်တာဒါပေမဲ့လုံးဝတကားဖွင့်မပေးဘူးနောက်ဘုန်းကြီးတော့ပြစ်ထားတာညာကြီးတကောင်တော့မဲမောင်းမဲနေတာအဲ့ဒီကကျွန်တော်ចောက်စိတ်ဝင်သွားတာအဲ့လောက်ကျွန်တော်တည့်ရဲ့ရှမ်းဆိုင်တဝက်ပြောက်သွားတယ်ဆိုင်တွေကိုဝင်ထွက်သွားတယ်ဘာမှမလုပ်ရသေးဘူးเนาะအဲ့အကြောင်းရင်းကိုပြန်တီးလိုက်တာနဲ့ကိုကျွန်တော်မိုင်းနာကိစ္စကိုရင်ဆိုင်လို့ရလာတယ်ဒါပေမဲ့အကြီးကြီးတွေမရသေ
ထောင်းနေချီတဲ့အစင်းကြီးဘာမှမဖြစ်သေးဆက်အရင်ဆိုရင်မပြောနဲ့တယောက်ချင်းတော့မရဘာမှမဝင်တော့မရမိဘတော့တခါပဲလောက်တာနော်ကျွန်မမမိရတခါပဲဘယ်နှခါကျွန်မမမိဘူးအဲ့တခါကကိုကျွန်တော်ကြောက်စိတ်ဝင်ပါစေတယ်ဒါကြောင့်မလို့အပြစ်ပေးတယ်လည်းကြည်ကြက်ပေးကြမပေးတဲ့နဲ့အပြစ်ပုံစံဟာမပေးရဘူးဘာမှမဟုတ်တဲ့အကိကျွန်တော်ကအဲ့ဟာကိုမကြော်လွှမ်းနိုင်ခင်စဉ်းစားကြည့်လိုက်ဒီနေ့ဒီန
ကျွန်တော်ပြောတာဘလောက်ကြောက်စရာကောင်းတဲ့အရာလားဘာမှမဟုတ်ဘူးနော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကြောက်စရာကိုမဖြောက်ခဲ့နိုင်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီနေရာလုံးဝမရှိတော့ဘူးလေပွဲပြီးသွားပြီကျွန်တော်မျိုးဆက်တစ်ခုလုံးဘာဖြစ်သွားပြီလဲပုံစံပြောင်းသွားပြီတွားပြီတစ်ချက်ထဲနော်အကြီးကြီးမဟုတ်ဘူးလူတွေကထင်တာကခလေးတယောက်ကဘိန်းစားဖြစ်သွားဘဝပြတ်မယ်ဘိန်းစားလည်းဘဝပြတ်တယ်စိတ်ပန်းစံထီလည်းဘဝ
the root cause ကိုကျွန်တော်တို့ကပြန်သိအောင်လုပ်ပါမယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီ chain ကိုပြောရည်ရွယ်ချက်ကအဓိကဒါပဲ။ဒါကြောင့်စိတ်ကိုကုတဲ့အရာနည်းနည်းတော့အလုံးရှုပ်တယ်။အချိန်ယူရမယ်ပြန် information တွေနှိုက်ထုတ်ရမယ်။ယောဂါလိုပေါ့နောက်ကျောင်းရာဇဝင်လိုက်မှရမယ်။သူကမလိုက်လို့မရဘူး။နော်ဒါသူ့ရဲ့ကျွန်တော်တို့အနေထားဒီလိုရှိတာ။ကဲနောက်တစ်ခုကကြတော့ non verbal communication ခုနပြောတာကစကားလုံးတွေပါတယ်ခုကစကားလုံးမပါဘူး။နံဗာဘဆိုတော့အပြုတ်အမှုနဲ့ communicate လုပ်တာပေါ့နော်အဲ့လာကလဲတဲ့ကလေးတွေအတွက်လူကြီးတွေကဲတူပဲအရေးပါတဲ့အရာဖြစ်တယ်တော့ကျွန်တော်ကလေးဘွားမာတွေကကလေးတွေကိုမြင်းနေရမြင်းနေကဲအမှုအရာနဲ့လည်းထိတွေ့ဆက်ဆံလို့ရတယ်တင်ထားလဲတင်ထားပေးရတယ်ကျွန်တော်အမေကြကျွန်တော်အဲ့လောက်တင်ပေးထားတယ်ငယ်ငယ်တည်းကကျွန်တော်ပြောလို့ကျွန်တော်ကညရာကြီးကြောင်း3လားပဲရင်ပြေးသွားရတယ်ပြေးသွားတဲ့အခါမှာလဲပြေးမှာလဲကိုပိုင်အိမ်ရှိပါရန်ကုန်မှာလည်းမရှိဘူးအဲ့တော့အမျိုးတကအိမ်မှာနေတာပေါ့နော်အမျိုးဆိုတာအမေဘက်မှာနေတယ်အဖေဘက်မှာနေတယ်အမေဘက်ကစတိုးဆိုင်လုပ်တယ်အဖေဘက်ကဒါစားတောက်ဆိုင်လုပ်ပါလို့အဲ့တော့ကျွန်တော်ကရှောက်သွားတာပေါ့နော်သွားတဲ့အခါမှာအမျိုးတွေကနော်ဒါချစ်တယ်နော်ဟာမုတ်ကြွေးတယ်ဘာညာမယူရအမေကိုလှမ်းကြည့်ရတယ်အမေရဲ့အရေးကဲကိုကျွန်တော်သိတယ်อยู่ไล่လို့ပြောတဲ့အရေးကဲကိုကျွန်တော်သိတယ်မယူနဲ့ပြောတဲ့အရေးကဲကိုကျွန်တော်သိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အမေကဘာရမဟုတ်ဘူးဒါလေးရေသင်ပေးခဲ့တာလေဒီနေ့ကျွန်တော် psychologist ဖြစ်ဖို့အထောက်အကူပြုခဲ့တယ်เนาะကျွန်တော်လူရေကဲကိုငယ်ရတဲ့နားလဲခဲ့တယ်ကဲကြည့်ဟုတ်ငယ်ငယ်တော့ဘာမဟုတ်တဲ့အပြုတ်မှုလို့ဒီနေ့ခုကျွန်တော် compare လုပ်ပြရအောင်เนาะ
ဘာမဟုတ်ဘဲနဲ့နောက်ဖွေးလမ်းကြောက်ကိုတခါထုတ်ခဲ့တဲ့အပြုအမူနဲ့ဘာမဟုတ်တဲ့အရေကဲကိုတင်ပေးခဲ့တဲ့အရာတစ်ခုဟာကျွန်တော်ရဲ့လူကြီးဘဝမှာအကြီးအကျယ်လွှမ်းမိုးတယ်။ဒါကြောင့်ကလေးတယောက်ကိုကင်သွေးလာလောက်ထက်လေးအနုပညာဆန္ဒမရှိဘူး။ကဘာမှာအနုပညာအမြောက်ဆုံးကကလေးတယောက်ကိုပြုစုထိန်းသိမ်းရတဲ့အရာပဲ။ပကြီးပပုတွေတေးတန်တာတွေထက်အနုပညာမရောက်တယ်။ ကျွန်တော်တို့လောက်တန့်ရင်လောက်တက်တဲ့လောက်ဒီကလေးရဲ့ဘဝဟာကိုယ့်လက်ထဲမှာရှိတာကျွန်တော်တို့ထူးစစ်နိုင်တယ်ထူးစစ်နိုင်တယ်လောက်ကိုထူးစစ်လို့ရတာတခုပဲထူးစစ်တဲ့ပညာတော့လိုတယ်เนาะဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒါတွေကိုပြန်ပြီးတော့ပြောရတာဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်ဒီစိတ်ပညာကိုကျွန်တော် crazy ဖြစ်သွားတယ်เนาะတကယ်တော့ကျွန်တော်ရဲ့ခုနကပင်မအလုပ်ကမန်နေဂျ်မန့်မန်နေဂျ်မန့်ကပိုလုပ်ဖြစ်တယ်ကနအူးလဲပိုစားဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဒါမှကျွန်တော်ဘာကြောင့်ဒါကိုကျွန်တော်လုပ်တယ် ခုနပြောတဲ့ကိုဒါဟိုနားလဲလာတဲ့အခါမှာเนาะဘာမဟုတ်တဲ့အပြုအမူလေးတွေကြောင့်ဘာမဟုတ်တဲ့လွဲချော်မှုတွေကြောင့်လူတွေရဲ့ဘဝတစ်ခုလုံးလဲပြိုသွားတာကသိဝန်းနေစရာကောင်းတယ်နောက်တစ်ခုလူတယောက်လဲရင်တယောက်တည်းမဟုတ်ဘူးเนาะကျွန်တော်လဲရင်ကျွန်တော်မျိုးဆက်တစ်ခုလုံးလဲတာအဲ့လားမမေ့နဲ့ဘာလို့ဆိုလောကမှာတယောက်တည်းအပြိုကြီးလူပြိုကြီးလုပ်တဲ့လူဟာရှားတယ်လေအိမ်အောင်ပြုတ်ပြီးဆိုရ
ှင်မှာလဲဖို့ຢာကိုင်းလုံး90ရှိတယ် very simple ကျွန်တော်ဘယ်လောက်လဲလဲကျွန်တော် generation ကပြန်ဖောက်ထွက်သွားနေတယ်ဆိုတာဖြစ်တော့ဖြစ်နိုင်ရင်လည်းအရန်အားနေတယ်နော်ရေဘူးရကျွန်တော်လဲရင်လဲတာနောက်ထွက်လာလဲဖို့ပဲများတာဒီလိုလေးပဲလေအရန်စင်းရဲ့သူကမွေးပြီးတော့ကြိုးစားချမ်းသာဝဲလူတာရှိရောရှိပါတယ်အနည်းစုလားအများစုလားစမ်းစားအနည်းစုအနည်းစုအများအဖြစ်ကပုံလုံးဆင်းရဲသွားသေးတယ်ပုံလုံးမှပျက်စီးသွားသေးတယ်ဒါရှင်းရှင်းကျွန်တော်ပြောတာဒါကြောင့်မို့ generation တစ်ခုတည်းကျွန်တော်တို့ကပတ်သက်နေတာတော့ကျွန်တော်နားရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒါကိုတော့ဒီ chain နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လုတ်ကိုလုတ်ဖြစ်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်နော်စိတ်ကိုအစိုးရထားရတယ် law of attraction ပေါ့နော်ကျောစိတ်ထဲမှာကျွန်တော် vision တစ်ခုအနေနဲ့နင်းနေညညာတကယ်ထားခဲ့တယ်ချက်ချင်းဖြစ်မလာဘူးတစ်နှစ်ခွဲလောက်ကြာတော့ဖြစ်လာတယ်ဒီသင်တန်းလေးဖြစ်ဖို့ကျွန်တော်တစ်နှစ်ခွဲလောက်နော်ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာထည့်ခဲ့ရတယ်ဒါလေးဖြစ်ဖို့ကျွန်တော်ပြောတာနော်ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်အခုသင်တန်းသင်ရတဲ့အခါမှာဆရာတို့ကစေတနာနဲ့အော်ဆရာပင်မန်းမှာပေါ့မနေ့ကလည်းကျွန်ရှိကြလေဒီနေ့မင်းဆိုကိုးခွဲရစားတာမနေ့ကလူငယ်သူပဲပင်မန်းမလဲကျွန်တော်ဒါဖြစ်ဖို့တနှစ်ခွဲစိတ်ထဲမှာစောင့်ခဲ့ရတာလွယ်လွယ်နဲ့မထင်နဲ့နော်မလွယ်ဘူးလောကမှာကျွန်တော်တို့ကမှန်တာကြီးကောင်းတာကြီးလှုပ်တော့မယ်ဆိုရင်ပိုခတ်တယ်နော်လောကမှာပေါက်တက်ကရလှုပ်ဖို့တော့တနှစ်ခွဲစောင့်စရာမလိုဘူးတနာကြီးခွဲစောင့်ရင်လုံလောက်ပြီပေါက်တက်ကရလှုပ်ဖို့တော့အခွင့်အလမ်းအပြည့်ပဲတကယ်တန်ဖိုးရှိတာလှုပ်တော့မယ်ဆိုစောင့်ရပြီဆောင်ပါပဲအဲ့လားသူတပါပါပဲဒါကိုကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တော့နားလေတော့ကျွန်တော်စိတ်ရှည်တယ်ဘာဖြစ်လာမယ်ကျွန်တော်ယုံတယ်ဘယ်လိုပုံလဲဖြစ်ကျွန်တော်မသိဘူးဘာကြောင့်ဆိုတော့2013မှာကျွန်တော်ဒီမှာသင်တန်းလုပ်ဖြစ်တာကျွန်တော်ရှိုင်းဟုတ်နဲ့စပြီးတော့တွေ့တာ2013တွေ့ပြီးတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကသူတို့ကကျွန်တော်ကိုသိတာက management အနေနဲ့သိတာဒါလည်းတပါပါပဲဘာကြောင့်ဆိုတော့ကျွန်တော်နဲ့လူတွေစပြီးကျွန်တော်မိတ်ဆက်တဲ့ခါကျွန်တော် management နဲ့ပဲစမိတ်ဆက်လေးရှိတယ်ကျွန်တော်မှပြည့် psychology ကိုလက်မခံနိုင်ဘူးလေအယူပါတဲ့ရထင်တော့အခါမှာကျွန်တော်က management နဲ့ပဲပြရတာလေလိန်တာမို့ကျွန်တော်တကယ် professional management ကိုအဲ့တော့ management နဲ့တည်တော့ရှောင်းကလည်းသူကဒီတင်တန်းနေပိုင်းလုံးလုံးဟောပြောတယ်သူလုံးတဲ့လုံးချင်တဲ့အခါမှာလုံးဖြစ်သွားတယ် management လုံးဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ management မှာကျွန်တော် personality အကြောင်းထည့်တယ် now mindset ပေါ့နော်အဲ့အကြောင်းပြောဖြစ်တယ် now ဟောပြောပွဲစနေဟောပြောပွဲတစ်ခေါက်ကျွန်တော်ဟောဖြစ်တယ်overview of mental health เนาะไอ้ควยนี่ก็တော့ဒီဟိုဘက်မှာအကုန်ရှိလိမ့်မယ်အဲ့လာကျွန်တော်ဒါပေမဲ့ဘာပြပြောရောက်လာတယ်တင်တဲ့လုပ်ရင်းနဲ့ကျွန်တော်စိတ်ပညာရတယ်ဆိုတာသူတို့နည်းနည်းတော့သိသွားတယ်ရှိုင်းဟိုကဒါပေမဲ့အရန်မသိသေးဘူးအဲ့လိုနဲ့အဲ့လာလေးလုတ်ပြီးတော့လုံးဝအဆက်ပြတ်သွားတယ်2013အကုန်လောက်မှာထင်တယ်လုတ်ပြတ်2014တခုလုံးပြတ်သွားတယ်2015လည်းပြတ်သွားတာပုဒါလောက်တာပဲကျွန်တော်2015ကုန်ကန်ဒီမှာလောက်တာလေခု2016တောင်မှာပါပဲအဲ့ဒီဂျာကာလာတွေကကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာ attraction လုပ်ခဲ့ရတဲ့ကာလာတွေပြောကြင်လားเนาะဒါပေမဲ့ခုနကတကယ်ဖြစ်သွားတာပေါ့တူဝန်သူပြန်ပြီးတော့ဒါလှုပ်ဖို့အခွင့်အမ်းပြန်ဖြစ်လာတကယ်တော့ပြောရင်မလွယ်ဘူးเนาะဒါတခုလှုပ်ဖြစ်ဖို့ဆိုတာကျွန်တော်တို့တိုးတော့ဘာပဲပြောပြောခုနလိုအရင်ဆိုရင်ကျွန်တော်စိတ်တက်ကြမယ်ကျွန်တော်စိတ်လျှော့လိုက်မယ်ခုကျွန်တော်မလျှော့တော့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်စိတ်တဘောကိုနားလေတဲ့အခါမှာစွဲကောင်းကောင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့စောင့်တတ်ဖို့လိုတယ်။ဒါနဲ့စောင့်တဲ့အခါမှာကိုပြင်ဆင်ပြီးစောင့်ရတာနော်။မပြင်ဆင်ဘဲစောင့်လို့မရဘူး။ပ
Oh, jono di jang yao piao bu ready pi ke la long ge de tan ni kwe de ya. Tapi me akwan la ma shi de. Da mai jono ba ga ready pi ni bi. Ready pi bi jono no di sait ne swae saung ne a kha ma de ge phit la de. A da mai jono sait ne raw swae saung me ready ma phit ke yin le onin khwan ni phit ma. Daung jono lo a mye tan lo lo cho tin jono pyin sin ne pyin sin ne. Pi yin jono sait ne no attract lout de. Bwa ma de ge lo jin na ni phit la de. တကယ်လို့ရှင်နာရေးဖြစ်လာနော်အဲ့ဒါပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးအကြီးကျယ်အောင်မြင်ခြင်းနဲ့နော်ဘွဲတွေကိုရာပြီးတစ်ထက်ရခြင်းနဲ့တကယ်စဉ်းစားရင်အဝေးကြီးပဲဒါပေမဲ့တကယ်ဖြစ်လာတယ်နော်တကယ်ဟုတ်ဖြစ်လာတောင်းကျွန်တော်ကစိတ်ရတဲ့ဘဝကိုနားလည်ခြင်းဟာဘဝမှာအလွန်တန်ဖိုးကြီးတယ်တဲတဲလေးတကွာကောက်ဘဝကိုအကြီးကြီးလွှမ်းမိုးတယ်တဲတဲလေးတစ်ခုကဘဝကိုအကြီးကျယ်ပံ့ပိုးလ
Otakadali laube, lame yomida, yemiji babu, matemana. No, the kaulau, change how like that, better namashi babu. No, the kaulau, yay like that, better namashi babu, matemana. The kau so in so the lago, better naishi ba. I better na yaponza, a mumu nepian bido toala that day. Dare to what I see there? Dare to any again, you know? Manamuna hujon bibiama. Miba mona da mini. တချို့သားမီးကမိဘကိုမုန်းတာဘာကြောင့်မုန်းလဲသူသိတယ်အဲ့ဒီကလေးတွေကိုကျွန်တော်ကင်သွယ်ပြီးအောင်မြင်တယ်မိဘနဲ့ပြန်ပြေးလဲသွားတယ်နောက်ကလေးတစ်မျိုးကမိဘကိုသူမုန်းနေတယ်ဘာကြောင့်မုန်းလဲသူမသိတော့အဲ့ဒီကလေးမျိုးကကင်ရခက်သွားပြန်တော့ကင်သွားပြန်ပြီးဆက်ရက်တဘောအဲ့လိုသွားတာဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့စိတ်မာလေးအရန်စိုးရိမ်တာအကြောင်းရင်းကိုရှာလို့မရအောင်စိုးရိမ်တာဒီအကြောင်းရင်းကိုကျွန်တော်တို
Lujie tado ma kaleriga po biwa tone. Di lan chehan ne piosu sasanjin. Tenge dai ne piosu sasanjin ma kalega lujie tado ma miamia lote. Pajong le suro. Kalega lujie lao zagaloma chue wade uli. Zagaloma chue wade kalama tuga lan chehan amu yari ne tuga communicate lote. Lujia jo zagaloni chue wawa alau malu rof. No, to zagalone be. ကျွန်တော်တို့ကပြောလို့ရသွားတယ်တဘောမှတွေ့ရတယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်speech နဲ့ပတ်သက်တဲ့အခါမှာเนาะသူကကလေးတယောက်ရဲ့ကျွန်တော်လို့ငြိမ်ညံသွင်းတယ်လဲသူကအများကြီးတွားချိတ်ဆက်တယ်။Speech development ကောင်းတဲ့ကလေးကငြိမ်ညံသွင်းပါထင်တယ်။ဒါကြောင့်လောကမှာငြိမ်ညံသွင်းထက်မြင့်တဲ့လူဆိုးတွေများလာတယ်လေ။အလားကလေလောကကြီးတွေမကောင်း။ဘာလို့ငြိမ်ညံသွင်းနေတဲ့လူဆိုးကဘယ်တော့မှဒုက္ခမပေးနိုင်။ဘယ်တော့လုံန
nyan twe myin twa de no eh da ja pyatana a myai phit si ya taung chuno lo ga speech ne intelligence ga le chait swet mu shi de a pyo kaung ne lu twa mya nyan nyan twe kaung na tadi tha mi la da mae pyatana ai kaung mu ne nyan nyan twe o be nyan ma taung mu le a la me kun phit la bi ko jo twe mho da twe taung mae so yin pyatana tat bi la taung chuno lo ga Dine ma lutiao a pure take gown is so in the please. We mama a pure take gown is where Luha, Nyan Yan Duba Gown, allow the Boba Hulula. A pure gown and Luan Yan Yan Duba Gown. Tato Jono, Alumuna doing Bow Sizibo Lule. Say Ta Gown Mong Sizib. Nyan Yan Duba Gown Beer or Say Ta Magown in Gold Ocabilim. Where we are a be a pure gown, eh? Nyan do you call me? Say jiba, say ta call me, bound like the elu. They bound them. They bound them, alulu. A yang tambushi. Tao to no chain bulu, no? But you know, Pinashin the only to no alari, nyai do you. No? A pure call me? No, to no nyan do you call me? The Mekunalu say ta ma call me a kama. Better not myai pandida muri, to no myai do you at that. The young blue do your development, my speech, the intelligence, ne? ตั้วပြီးတော့ကျွန်တော်တို့อ่ะချိန်နေတယ်เนาะဒါမှမဟုတ် speech ရဲ့ intelligence ရဲ့ development ဖြစ်တော်လဲပဲ moral မှာ develop မဖြစ်ခဲ့ရင်ပြဿနာအများကြီးကျွန်တော်တို့ရှိတယ်เนาะဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့မိဘတွေအနေနဲ့ကเนาะကလေးတယောက်ကစကားပြောတာနောက်ကြားတယ်ဆိုရင်အကြီးတွေနဲ့နှိုင်းရှင်တဲ့အခါမှာအကြီးတွေတုန်းကဘယ်အရွယ်ဆိုစကားစပြောပြီဒါပေမဲ့
ဒီအငယ်ကြတော့เนาะအဲ့အရွယ်မှာမပြောဆိုမိဘတွေကစိတ်ပူတတ်တယ်တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့ကအလားမျိုးပါဖြစ်တတ်တယ်အများကြီးအကြီးအငယ်အရှိတဲ့အခါမှာအငယ်တွေကစကားပြောတာအကြီးတဲ့နောက်ကြတာမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့เนาะအကြောင်းရင်းကတစ်ခုကတော့เนาะဒါဒုတိယနောက်အကြောင်းကကြီးမယ် simply a late talker ပထမအကြောင်းတရားတစ်ခုကတော့အကြီးအငယ်အကြောင်းမဆိုင်ဘူးသူ့ရဲ့ bit in ability ပေါ့ speech and communication development ကကျွန်တော်ခုနပြောရင်တော့ bit in ability နဲ့ဥဆိုင်တယ် ပါရမီ ਨੇ ဥဆိုင်တယ်တချို့ကပါရမီအားဖြင့်ကိုစကားပြောကောင်းတယ်ပါရမီကပါလာတယ်တချို့ကပါရမီအားဖြင့်ကိုစကားပြောအားနေတာရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအရာအကြောင်းတချို့ကစတဲ့ကောင်စကားပြောတာနောက်ကျတတ်တဲ့အကြောင်းအရာကသူ့ဟာသူရှိတတ်တယ်နောက်တစ်မျိုးကကြတော့အကြီးအငယ်ဖြစ်ရှင်နေဆိုင်တယ်ဘာပါလဲဆိုတော့အကြီးကအငယ်တယောက်ရဲ့เนาะသူကလိုအပ်ချက်တွေကိုမြင်များသူကဖြည့်ပေးနိုင်တယ်အများဖြင့်ဟလာသူခလေးချင်းဖြစ်တဲ့
shaman pide ya wu tu ga kunyi pesha pide da pide tu eh ange ga no follow le lai tu ara pide tu saka bio nao cha ra pide tu tan palo bai pide ba da saip bu siya kao ne kai sa ro ma ho bu no yam ma so yin tao jon lo wa di language development ne pat tan yin na khu khwe lai da bo prelinguistic ye linguistic ya prelinguistic ga ro no tu ga di 12 months law ma jon lo no up to 12 months ma twa me khle ga parama song saka sa pyo de a chain bo linguistic ga ro saka long ni ko tu adeibae ne tong tat la da da so jon lo wa prelinguistic ga tae a ye ma chi u no a ye chi da linguistic ma a ye chi da hmu ma tha ba lo di khit ma khle di sae tat da ta kae pyo yin say to Bazagara, say that for the Isagalon, a day bill to the Jamatuno. They may say as a galon, beyond any day, you have pre linguistic, you have a hold of linguistic, you are out to Abbey. Down with John Luga, the Pinya, Luacha, the Quang, which you know, Emma Dodd. Calibo, my John was a gasa thing, a kama, Sagalon, bad thing like this, Sagalon, you get under the Ramatanga, you know. Allah didn't do GP at a kama, Sagalon, they bury you, didn't it? Yangawa Piaji, a jangling, a calibo on a sasset. Uma Abitabaro, no chitters who has a gal, a little good jonot, Durantone. Bajonas were chitters who has a gal long ye, Mula, Tigere, a chino, a two ye, a nida, rau, chan, amatigo. The Yabio in communication and speech development, my anegate, kama, Sagaloni will lellus a virgin, a little tone that. The Jamlo, Alan K. like, and a LOV love, go McQuail. The gay, like, Pieta. Then I join low love floating that day. Down low to the low love shed at him, he loaded, now jam lotion of ya. The low love shed at him, he let away now jarro, Maduajin of ya. No, down to Lungani Mamiazu to ya. To never may you wine, cocoa tatim. Me about tatim, mother who pays the right day. They may jow to Nepian Quem, McQuain, tatim, a pibio. No, Alam Yuria, am ya even. My young lizard, to Roku do McQuero. Alla Alonga, dia saga. Ningano was a girl lonely would then be met. It is a girl lonely and need that our Kaleo machine Biaga. What hour? No, a pay out the cheddar, eh? A may out the cheddar. The Kaleo cheddars are the way, the cheddar parlor. Eighty had a girl thing began. The way Kalega cheddars was a girl lone, Kongo to Nale, why? Now she might do is a girl lone to get tone dying. To Pazaga chitte, pure dying, chitte a moo yaw to the girl dome. Who do you know that Lulu will chitter up your little bowl and loop? อะหลุผิดแล้วนี่บ่สงงเงินเงินนี่อะหลุเว้ยตนเราโลเทรนน่ะแกตาวคลีบัวมาตาวยังฉิดเลยเนาะฉิดเลยสุดแล้วหาโกหลาตาติยงเตชาเปาะป่ะมาตาวบ่รู้ลุบไปดาบ่รู้ผิดดาบ่รู้กิยุสะได้อะลงอ่ะฉิดเลยสุดแล้วอธิบดีตาวตาก็เลยเฉยๆเนาะตุนญาติโกฉิขินยามเลยดูฤโกดูฤฉิขินเลยสว่ากาวน่ะไม่กาวน่ะตุไม่ยามคู่ตาวอภิฉิดเลยกาวน่ะคลีกาวน่ะบ่ไอ้ดาสุตาก็เลยตุนญาติฉิบ่รู้อ่ะลุเลยดาสุตาฉิดเลยสว่าดีโลได้เป
ဘူးတကယ်ကိုကောင်းမွန်တဲ့အပြုမူသူနောက်ကပါလာပြီဘာလို့ဆိုသူ့အဲ့လိုသင်ပေးခဲ့တာခုကြောင့်လို့အဲ့လိုမသင်ပေးခဲ့ချစ်တယ်တော့ပြောတယ်နော်ဘာမှမသိဘူးတခါကျတော့ခင်းဆိုင်တခါကျတော့လဲဆူတယ်တခါကျတော့ရိုက်တယ်ဆိုတော့ချစ်တာဘာမှမသိဘူးချစ်တယ်ဆိုတာရိုက်တာလည်းပါတယ်ဆူတာလည်းပါတယ်ချစ်မှလည်းပါတယ်အပြုတင်တာလည်းပါတယ်ဆိုတော့တော့လူတယောက်ချစ်တယ်ပြောရင်လေချစ်တယ်ပြောပြီးတော့လေကြီးတော့ဘာလဲချတယ်လေနင့်ငါချစ်လို့ရတာလာခဲ့ဆိုရှင်တယ်ငွေရေအဲ့လိုဖြစ်ခဲ့တာလေချစ်တယ်ဆိုတဲ့မှာကျွန်တော်ရောကုန်ပြီတွေ့လားရောကုန်ပြီတောင်းခုကျွန်တော်ဘယ်လိုဒီနေလူတယောက်ချစ်ရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆဲရမယ်နောင်ပြောရမယ်အဲ့ဒါချစ်တာလေနင့်ငါချစ်လို့နောင်ပြောတာအဲ့ဒါမျိုး
Alah, ngengeng dong, di linguistik mai tak kena biar dana. Macam apa dek ya? Tahu jono lu di ni mah? Cita zgau, kain biru jono lu, lom ni dek ayam nyai ber. Tadi ni cici cium miba ikhwal ya kama belu biar le. Ni ngah cium lom lu ikhwal lah. Oh, tapi tadi ni apa iram ya, hama? Tu cila dah kau bawa kerumpi aduah ya. Tangan tu tadi belu biar le. Ame jitu biar jono macam bane lor. Jauh lom lu bar. Ame macam ni tengah gomai, alu pihal. So, chit is where the galone, najin, or load as a galone, jono loa, a pian pian, a lan lan, interchangeable tonara. But I don't know, a linguistic malau teacham yoga. Don't you know the galone, I am, no, lupo malamore. Don't you psycho mazo in psycho linguistics rashida. But also, the galone, the lone to you, a day they lay there. Nakuna chit de, chide de, mone. Ajaran, bahasa ini bela, tiada lagi lah. Zagalom dalam jenis psycho linguistik korang. Bawa zagalom ni lupa mati semua murah. Tiada ni jenaruk miadu tau ni zagalom ni bela. Aikah mati zagalom ni orang mahu musiro. Tu ya deh bela. Caca ni knowledge ni, communication and speech development ini barang factor je dia. Tahu jenaruk zagalom ni, papa lolo tau tak dah ni le, tiap barang. Tapi macam ni ni tu kau mana? Total lebih sekarang long time ya deh bela, caca ni nanti biro. Tungtad de tu ya nyanyian tu ya posin nyanyian. Tung ngengeri ya keliri ya nyanyian tu ya mianjin. Zagalong ni adai bewo caca nana tu yang bewo dulu. Dioji dok kui, maya adai bu. Dioji dok kui, tak kui sudah tu dia mula. Malai, ma apa ma lantai ma mukjuan ya kui tu apa itu anak orang kau lari tu lah. Tadu mana no dioji dok sudah kau kui leh kau de. Nak tanya tu ni, nak kata kau kau ni dah tahu ni ada, alu tanya ni ada. Kau dia juga kau, si dia kacau, macam apa? Alu tanya belu ni ni tu tanah ini macam, kuna lu caca ni na, bo tanya belu, ekli ni ni tu bo mana? Tahun jauh di mata dia tu dia juga doa, wafat ni tu mula, nak kata kau ni dah tahu ni, mesti dia tu bo ini si dia. Si dia kacau macam dah apa? Mau dia tahu macam apa dia? She is catty tu balai mesti dia ni, tu tu apa balai tu? Cacau ni tu dah la, juga cacau yang bau ni dah la, alat pihal. No, nama ni la. Oh, jono apa? Zagalom, aciji ni, ati ni mabiau no. Jono di ti dia sura zagalom ni, upi awam mati kira, adi ya biar dana. Linguistik mah, ayi mari ya luar caci kira. Tapi jono, nong ni kaya lumer ini, no di asal lumer, senbiu, sendu lela ni, kama. Tapi lo di, no, tu ni kaya kali di potol le ciri kah, tu luar pihnya ayi mah, kaya dia zagalom, talom jenis itu fokus lo bi ten biar, secara nana. Jom di majalah alumni mahuk, no, pung ini, no, di pung tu dah pung tau biasa, dah abel lu kau lebih dua. Lama mesti ingat ni kalian sah, no, pung tau biasa, abel di ni kalian nyanyi mewarna. Tapi abel tu di dia tak di ni kalian dia nyanyi mewarna lagi lah. Lengkap sesuatu alah, no, senarai. Nada kuah, communication and speech development, mah, bapa tak pernah suruh nyanyi nyanyi tu bapa ni dia, intellectual development. Tamu luar macam orang luar cognitive lekor eh, nada kuah intellectual lekor eh, no. Dari apa balas lor, keliri kah, belum yo tinju dale, belum yo tuh itu dale, belum yo aje ni ni ko topo dale surago intellectual development lekor. Tadi di ni luji dia kah, aje dong ni dong pilih dale, no tuh kuah mazu yans caw de, macam ni ajaib bu. Alah, tenyu jenis ini masih busoi. Alah, kuma apa lah lepas nama hobi no? Ngengeng kerja apa dia lepas nama? Tahun jono lo intellectual development, pihce ma pihce ngah. Sari miayi tak pihce ma tak pihce lo pain pihlu maya. Di ka di tahun cene pain pihlu ma tuwa learning lo jenis ini sila. Self learning bono, cila lek ama self learning lo ni dala. Nada kuwa jaro. No, tuh itu orang bermah tu seorang zaman sila. Tuh yang apa? No, tiada yang cik kami tu tuh ide. Lalu kuah anda yang itu pula orang wadana pala. Hello, wadana pala itu kuah kelibu orang kuah intellectual development mampu juga. Puna lo masing-masing kami mana? Balau amle biok biok itu lo bima. Jono masing-masing ni luo cing lah umur sana. Alah tu ngengeng orang dah tiga lah. Jono jemaah tu kuah di dah dari tiga lah ni. Tapi yang lo masing-masing ni yang kade. Asyik lelaki senarai bapa tu macam jangan macam tu, alam ni ni dah, alam ni oh, bapa piyam le, jangan tu alam.
mau lihat tu lo cengen luju nama, mai mai macam siu. Nampak ada yang nama biar kan, show biar orang lah. Tui gaya show. No, kamu leh tu senja jin, senja bela. Di kita tu senja gaya, nampak berbiang tu senja apa? Bos jangan lupa intellectual development mah tiga dua ini. Senja tu yang korang logo tu malu nai no. Nah, ini logo tu tu window window pelar. Tu tu cima le badan pelar. No, dah jamu jangan lupa di intellectual development. Kah, ni ngeri aja no si gaya. Ini kamera tu kah, no? Kalau itu yang aja no, tuai jomgaya yang ini aja no, mihai dah, pada musir eh. Tapi saya ni dia ni memang aja no, no, no dah ada lah, lo account ini memang aja no lelar eh, no? Ayah aja no, ayah lelar eh kamera kuna lulus, seni dia jangan ni, caca nana, tempe bolur. Alway aku siapa dia kah, caw, tioji dog, kuelau ni mihabu, caca nana aja no tempe me. No, na jono lu hala kue ting le kue ni pada biar pung ni nyai piar me. Bau tu tu ka jono lu aku pung de pung piar lai me. Di pung wo piar biar kue lu biar tu ka ku kau ni mati mati tu kue tu lah di pung sa. Kue ni mah mew mew de nyai si de le. Oh dekai ni, na ni ke masa ting kue lu ting kue pung matu le kue ni dong lengah cah pung aku liu piar lah. Oh kelir de, oh kue tu lah kata mew de mah mau dah. Rasa tu cila ya kamera, luar itu mula mausal eh, nengah dia ada bawa bawa dek, kue dia ni ada bawa bawa dek, kue malang kue biang musir dek, luar malay kue biang musir dek, rasa tu ada bawa bawa dek. Elok kali ya luar jipi lah ya kamera, luar ni pangan sahaja pun senji dek, matu ni rasa tu ada bawa bawa ni dek. Yang yang tu ya matu tu le, agak ya elok ada bawa bawa dek kali jarak, cila yang papi le, luar itu ngan itu awam macam mana. Tapi coba jalan ada tanah lingkaran alali, tu ada yoda dek, tu nyawa le tu balai, tu logo lor tu ada yoda macam lingkaran ayo. Alin kahana rumah mama dia tu anong, tapi orang alin alam tu mino, sana tu tada long pung dia mah dah, lusuh ini belutin leh, tapi yo bersih leh, ngah yo leh, alung yo leh, tapi cuma sih leh, ngah alin leh, alung ngah alin mah leh, tu nyaw suai teh leh, madu mah tu mah yo, madu leh alin biar ni jah, so anak ni kaji orang ni rumah dah ni nyai sesa jah, tapi jauh, anak ni kah masa ini kah meluai bu, cahin psikologi madu ini kah saat ini rumah sah lah orang biar leh. Diraih tenar lah, diraih tenar dah boh. Jangan tu, ini mami bawa tengen lah, vali. Tapi diraih tenjian ni, seni tu jangan nala tenjian tu boh. Panjang tenar, nasi lo tenjian, nasi pan, lengan mew piah bolu lah kelu. Nasi mah apsiusi de, ala anisi me, anasi de, piah de. Kalau kelu ya sah de, nyanyian tu mah tu boh pun doah de. Oh, nasi suraga lah, dirosi bala. Dengan orang dah balau mah kau le. Kalau dia orang nama ni nenang, lembih show gule, tu nampak raga. Kau dia cakap mau tu nala lewari kama tu yang nyanyi nyanyi tu ika, pobi lo pun lantau ala. Kau jangan walau mau benar, ponti. Tua tinnya kama, kalau dia intellectual tido ala. Nampu sura size jari pion ni jaya jono jizi ada kulole. Size agam ye lo jono upaya ubah pi dah sura le. No, ala pusu dua bi ala. Pasal so alu usah dega. Dah tu nenek UAG Y no, saya zakon UAG sura ka. Tapi kalau tu tengen ni kelih buah macam mana, kui ting, kui lengah pun biar bulu le. Nasi banting, nasi tunggu pun biar bulu bar le semua. Di le ciri UAG yo, terje, ngapai ubah pi le tu apa pi? Bayang aku jauh nyanyi tu le biar kau nak bawa macam mana? Bawa macam mana? Tapi aku dah luai luka la. Tapi kalau dia aku nyanyi tu terima cinc, ngengeng kereka, dia kerja bukan ni internet si dah. Jangan aku Kalau itu jangan belut dem lah, jono kue bong dalam ini ane kah syabi lagi, tabar lah, jangan piang lah. Piang tu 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 jono, dikit kali ada dia ini ane tu lom tak deh amali. Dia ojo tu pangu ya bi tu ini tu tu kelom tak deh, sekarang ane tu baham kau kali tu ilah no. Air dogu tu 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 asah jono jono lukai me, ini ane mak dog ya bi image guni lah kue dia mihai jalan. Piang dinya tanah piang kue jang suini me, tabar kue itu ya, kue cik siapa kau ni? Madi nama le biar cie, no laga cie pion ni lah. Kui jauh malah biar bulu lola lola. Laga mah lu jauh madi ke, mana saya jauh ni yang dia. Bawa lu jauh asing ni lah. Lu jauh madi ke, mana lu dia hal le, pampun ni jauh dia, mana teres ni jauh dia le. No, biro mah lu jauh dia lah. Dah jauh lau nama leh. No, dah dari jauh suami me. So kelihatan tu ke usai dia tu ye acanya ni tua lara. No, tu bahaya juga tu show pion me, macam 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 macam. Mereka macam tu bahaya le. Tu mah, tu korang jono internet syarikat ni dia di di tahu mula dia bahu jono legend jenar le. Learning develop dia bahu legend jenar le. Learn,
How do they? You know, go in the net, you know, Yabi Shabia, Yara, but they may allow you to serve Lenin Biama. Don't you cook Quibo de Bombia, be quit to Tatasha. Pematasham, Abima Sham, Abima in the Natasha. Nancy, General de Bombia, Tata, and Bayo, and she did that, being a pale of your young. Nancy and Ibiana Tasha, go up. Do Lenin Lotara. A local little dojo kind game, Gila, Ekaliga, the cool doing those sham to county die. Save Lenny. Good John Lagani shall mean. ဒီကကြီးမှာရှောက်ရှောက်မင်းကြောင့်အရင်ကြီးနေပါဘူးအင်တာနက်မှာတက်ရှာအကုန်ရှိတယ်ကျွန်တော်တပည့်တွေတိတ်လုံးတက်တယ်အင်္ဂလိပ်စကားလုံးမသိတတုံးတုံးကြာလောက်လာမေးတယ်အင်္ဂလိပ်စကားလုံးမသိလေအင်တာနက်မှာရိုက်အကုန်ရှိတယ်ဘာရမင်းနေမှာမသိဘူးမရှိရရလာမေးလေလူတိုင်းအင်တာနက်မှာသုံးလားတော့အကုန်သုံးတယ်ရှာလားဆိုမရှာဘူးဘာသိကျင်သိကျင်ကျွန်တော်ဘာအင်တာနက်မှာရိုက်အကုန်ရှိတယ်ကျွန်တော်ပြောတာဒါပေ
ตอนจอลอะหลุเล่จิเปิกแกมั้ยဆိုရင်ကလေးရဲ့ Communication and speech development ga ba jaw yee chit do intellectual na chain ni lo no mo khaw yin a law yee ma chi u no intellectual na chain ni lo ai kha ma khle yo ba tin bo a chain yaw pi le khle ya me bi le ba bru di khwe ya chi ya di khwe ya te de di ga a phu di khwe ya a me di kaung wa ho thait ko wa kwat ja ba phit da le a phi aw khwe ga di bo wa yaung ne ne ba so ba shit tat da bo tu wa tu be ti me le ai ma ho le อันนี้สิบาจ้องหนีเลยอ๋อดาတော့อภิโกเซซู่หนีว่าดาเปแต่ไอ้มาเซ้หนีชื่อแกมาติเดมล่ะดีโหลเปลิผิดมาบ่หมုံးเลยล่ะชอบเผอลงเนี่ยเอริอเฉิงอ่ะคลีโกเลยเนช่าอาจ้องเตียนมาเฉิงเนช่าก็บาเนี่ยเสร็จๆเลยไซส์เนี่ยเสร็จๆเลยดาบีด้วยล่ะอ๋อลูบัวมาจี้ล่ะแล้วคําลูอ่ะอาร์ตก็ไซน์ก็ประมาณตะคูนี้ตีบ่ลูล่ะอินเทลเลคชวลเนี่ยปะไทไซส์ก็ไม่ตีไงตองลูกขอเลยอาร์ตก็ไม่ตีไงลีงะซ้อลูกขอเลยอาร์
science ကိုမသိရင်ကျတော့ငါသုံးဖြစ်သွားတယ်အဲ့နှစ်ခုလုံးမသိလို့ကျွန်တော်မရအောင်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့အချိန်ဟာခလေးတယောက်ကို nature အကြောင်းသင်ရတော့မယ်ချေနော်အဲ့မှာကိုအသေးသေးတီးဖို့မလိုပါဘူးကိုလည်းပဲအကုန်ရှင်းပြတယ်နော်ဒီပန်းပါကြောင်းအယောင်ပြောင်းလည်းပဲသိမှာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဒါတဘာဝကရှိတဲ့အရာတွေနော်အဲ့လောက်လေးကိုကျွန်တော်ကရှင်းပြထားနိုင်ရင်တော့မစိုးဘူးပြေးသွားတဲ့အဖြေကိုမပေးဘူးနော်ဒါပေမဲ့တဘာဝထဲမှာရှိရလို့ပြောရကမှာကလေးကအဲ့စကလုံးကောင်းနေဝင်သွားတယ်တဘာဝထဲမှာရှိတယ်အဲ့ကလေးတွေကြီးလိုက်ရခါမှာသိပ္ပံသမားတွေဖြစ်တာပေါ့တဘာဝတွေကိုလိုက်ရှာပြီလေအဲ့လိုရှာရင်းနဲ့လျှက်စင်ပြီးထွက်လာတယ်တွေ့လားအဲ့လိုရှာရင်းနဲ့အဲ့လိုရှာရင်းနဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဒါတွေဖြစ်လာတာပေါ့ဘာလို့သူစတဲ့ကတဘာဝထဲမှာတစုံတစ်ခုရှိတာကိုကလေးကအဲ့ရွယ်တွေကသိသွားပြီတွေ့လားမိဘကအဲ့လောက်လမ်းကြောင်းပေးရပြီနော်မိဘဟာဘဘိုင်ယိုလော်ဂျစ်ဖြစ်ဖို့မလိုဘူးနော်အကုန်ရှင်းပြဖို့မလိုဘူးနော်ခွေးပါကူဖြစ်ဖို့မလိုဘူးနော်ကျွန်တော်ပြောတာကဒေါဆိုက်ကောလော်ဂျစ်ဖြစ်ဖို့မလိုဘူးနော်လိုတာကခလေးကိုလမ်းကြောင်းပေးတတ်ဖို့တို့လားအဲ့တော့ခလေးကငငယ်တည်းကသူဘာရပါလဲဆိုတော့အော်လောကထဲမှာစမ်းပြားတာတွေရှိတယ်အဲ့ဒီအသွေးကိုကျွန်တော်ဝင်စေချင်တာခလေးဘဝမှာလောကထဲမှာစမ်းပြားတာတွေရှိတယ်အဲ့ဒီစမ်းပြားတာတွေကိုငါကြီးလိုက်ရှာမယ်ဆိုတော့စိတ်ဝင်သွားရင် okay ဟလာ intellectual မှာ okay ပြီဟလာခုပြဿနာကခုနလိုခွေးစွာဒါပဲအခွေးလို့ခေါ်တယ်မှတ်ထားခွေးစွာဒါဒါစွာခွေးပြီးပြီသွားပြီအဖေဟိုဟာလေးရောဘယ်လိုလဲငါလုံးလိုက်ရဒါပဲမှတ်ထားဆိုတော့ရှာရှိတယ်မအားကြတယ်စိတ်ချပါအကြံတော့ညံတော့ဖြစ်စေရမယ်တော့ art နဲ့ science ကနော်ကျွန်တော်တို့ကလောကမှာဘာတရားပေါင်းများစွာရှိလဲ။ဒါပေမဲ့အားလုံးချုပ်လိုက်နှစ်မျိုးပဲ art and science ပဲ။မဟုတ်လားမရှိဘူးတခြား။အဲ့ဒီရဲ့အခြေခံကလူတိုင်းမှာရှိရတာ။ art နဲ့ယူတဲ့လူက science ကိုလုံးဝမသိရတာမဟုတ်ဘူး။နည်းနည်းသိရတာပဲ။ဟုတ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တဘာဝဖွဲ့စည်းပုံကောအဲ့နှစ်ခုနဲ့ဖွဲ့ထားတာ။လူရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဖွဲ့စည်းမှုကတိတ်ပံတဘောတွေပါတာ။လူရဲ့အသွေးခေါ်ဖွဲ့စည်းမှုကဝိဇ္ဇာတဘောတွေပါတာ။ခံစားချက်ဝိဇ္ဇာတဘောတွေပါတာ။ဆိုဒီနှစ်ခုကစတဲ့ကကျွန်တော်တို့ရဲ့တဘာဝလေ။
Tajamu intellectual maga alari ku kena udah gathe rapi bulu la. No, kena tu kuku jono lo. Alam macam legend beri kama bapil alam suro. Knowledge di skiri ma, no, nanti ma tu dau atau cahbu atau eh, jono pila. Nengi rea tu ye Susan ne say, no, Leila jene say go jono lo nahle tuazi. Ajaun ya tak kuha, tu ten dalau, no, yoyo sih sih mahabu surau le nahle lazi. Inoa jero kuai so di dong pongzan tak ku berdi, dahbe bo. Aku tak mau kuai ma mimiu sih. Alah lega tu jono lo wa nyai go suai khodanai. No, jono Leila jene say di go. No, loga ma pongzan mimiu sih le suai iya. Dang, tadi ada kama, tu jauh ni ada kama. Jangan ada tuil lah, tengah ini ya lah, jangan bongsam itu. Hei, kau makhluk leka tinggi ni macam, bangpi udah di jangan, baju tu ngeri ni ada bau bau ke, kuih rumah amu amu sih dah. Tapi kalau aku jangan dah bilu ini tu, bilu malah amu amu sih dah, bahama macam amu surau tu dah bau bau lah. Kalau tu meh tu abis tu, lapian me, ah, jangan tu aja no, udah jangan, baru le, ah, jangan macam jangan siapa kau ni, sesu ni jalan, kau macam ni pihja lah. Tapi jangan orang aku nak teh dah ini, tu jangan biar ramai lalu yar. Tapi orang aku kui pun ni jangan main biar, kui rumah mana mesti dah. Mian ibe, itu kui rumah mian ibe luar mian ibe ni. Kalau apa itu iman negeri ada blue pungsan, tapi mian itu apa pungsan tapi mian macam mana? Jangan mula dari pihak dah. Kalau oh, itu dah ber kebiri dah. Kalau mahu ini, dah wakar. Tapi jangan jangan orang luar China development ye jila bawa mesiu psikologi mah. Tapi aci kan jazoh. Yoga biasa dah luar no, cama lah, kolejin bi lah, aharasi dah salah luar. Tapi aku nak biar sedi nyeri atau ikhoy pun biasa jaro, amiai luju maya, no. Now tu kau jono loga, intellectual pada biro no, di pun biasa kamera, kelihatan dia awak aku nak luar, madu biar mudul eh, tapi kau luga nyeri. Tetapi juga nilai le pihak dek. Di kalau jenol luar kelas ya respon ya ramai ya ramai betul mahu. Kau baca lanjut payah me ia aku jumpai tahu belur. No, kau baca tempayah me ia tempayah tahu belur. Tu ya respon kalau cecin cuan cuan me cai cai me dah jumpai tiang tiang matu na. Development ni betul me mana no alam kau ti do me sih bu. Nenek sora naujara nenek ro jenol luar sih. No, dah tu ya le. Tapi yang macam luar tetapi kelir ya baca untuk me mengasih ni pelar le. No, tapi cok, ada luar juga, no, di, ada artis di pelajar sana pada biro, no, biar awak seni, seni seni ni orang jangan lupa sih bima, no, tapi apa jangan lupa lulus usaha sura, tu lo mah, ada pagi le jangan lupa di inherited skill, no, ada tu lo ye, mulai ya jangan lupa, no, tu lo mieti mielah biro, tu lo pun biro kain lara ye tu ye ha, naun tu cai mah, tu lo bahpi lah mana sura teh, miaji jangan lupa. แต่สายเนี่ยสุราตุยยาเลยเนาะแต่ว่ามีบ้าอย่างคุณน่ารู้ที่เป็นประมาณชิมยาเรามีอะไรสุสานเรื่องจริงมีอะไรเนาะจันรู้มีเด่นเบิกงานดีกว่าจีนแต่เป็นแบบเสียดายมากเนาะเดี๋ยววิจารณ์ในประเทศยาบ้าบาดเจ็บมาแล้วเจ้าอย่างมีมาจันรู้มีอะไรเปลี่ยนกันขลิยาเป็นมาเสียดายแต่มาแล้วแต่ยูยูเลยแบบเนาะจันรู้เห็นเรื่องว่าจันรู้ไปยังจันรู้จะวิจารณ์มาเสียดายแต่เนี่ยจันรู้เห็นเรื่องว่าด้านนี้จีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจันรู้บาดเจ็บสูงมากเลย น้าปงพี่น้าตุยเอ๋งเจ้าหนี้ตัวตีชุนเส้นเต็มมือเนี่ยจันน้องไม่จีเรียจันน้องเอรู้ว่าตีเก๋เจ้าหนี้อะไรอะไรไปฉันรู้เจ้าหนี้อะไรตัวตุยเอ๋งเจ้าหนี้ตัวเสกุนซาเลยนะรู้เนี่ยประเดี๋ยวจังหวะแม่แม่แกงเราเดี๋ยวตุยเอ๋งเจ้าตัวมีเอากูนี่เลยน้องอามินเดมีเรียวตัวกูเอเลยเอเบลูบอดาริยาเชียนตุเรียวในนี้เนี่ยอะไรเนี่ยจีเรียกามาจันน้องก็วิจารณ์ประเดี๋ยวก็พูดเสกุนซาเลย แต่เงี้ยเนาะอยากเชื่อกันเนาะน่ะบาดายเป็นยังจังเสกุนซาเลยเงี้ยเนาะอยากเชื่อกันแต่เรื่องของเราเนาะดาวตัวตัวยาดาวจันโอ้ยจันโอ้ยจันเนี่ยจังยาวตัวยาวันที่จันโอ้ยเส้นมาพี่ว่าตัววันที่ก็ตีเป็นตัวอะไรยาจันโอ้ยเนี่ยมาไกลบุรีดาวจันโอ้ยวิจารณ์เป็นช่วยพี่ยาโอเคตัวกูอันเนี่ยก็ว่าตัวจันโอ้ยเงี้ยเนาะว่าขังอ่ะยาวตัวเรื่องเนี่ยเนี่ยก็เอาไปสิพี่เนี่ยแต่ยังจันโอ้ยมีเนี่ยเปลี่ยนคำตัดมีเดียวพี่เสียจ
Tu yau tu ko lo kain lai de. Lela kain ne ayane ka kai ma kai so la shi nai de.
Kunalo, Waza, Koyo, the Shia Lutiago, tape man, a better pathe, Yugaina, like they said, I would do. To take Doka out there. Don't go on the other wine is again Yaita Kera, Toto Doka Yoda. Toto, say Yara. I take Doga the Doji. Don't your loa chain the pool loader. Not do ye a binding wood, ye cheat a bime shed. The other tones and dime a coagu purple, not is a yarrow general peat harrow. နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကယဉ်ကျက်ခြင်းပေါ့ maturation ပေါ့เนาะအယဉ်ကျက်ခြင်းလို့ပြောတဲ့အခါမှာဒါအတိပဲကတော့ground တစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူးเนาะခုကျွန်တော်တို့ကယဉ်ကျက်တယ်လို့ပြောရင် ငယ်ငယ်တည်းကဖြစ်ခဲ့ရမယ်ကြီးတော့လဲဆက်ပြီးဖြစ်ရမှာလေဥပမာကျွန်တော်တို့ခုနပြောခဲ့တဲ့ communication and speech development ငယ်ငယ်တည်းကဖြစ်ခဲ့ရမယ်ကြီးလာလို့မလို့တော့ဟုတ်လားလို့တာပဲเนาะ ဒါဆိုရင်ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာကတော့အရွယ်ရောက်ပြီအဒော့ပုံစံဖြစ်ပြီဒါပေမဲ့ဖွင့်ဖြိုးမှုနောက်ကျနေရင်အဲ့လူမျိုးကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုဆွဆွဲလဲ ဖွင့်ဖြိုးမှုရဲ့ပြဿနာတယောက်မလို့ဒီနေ့မယဉ်ကျက်တဲ့လူတွေသိညာတယ်အော်စိတ်ပြဿနာကိုပြောတဲ့အခါမှာလူကဘယ်လိုထင်ပါလဲစိတ်ရောကလားမသိဘူးမဟုတ်တော့စိတ်ရောကနဲ့စိတ်ပြဿနာမတူဘူးနော်စိတ်ပြဿနာဆိုတာကဖွင့်ဖြိုးမှုပြဿနာဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီတဲ့နော်စိတ်လို့မပြောဘဲနဲ့ပြောရင်လူတယောက်မယဉ်ကျက်တာဒီဖွင့်ဖြိုးမှုပြဿနာဒါကြောင့်ဒီနေ့ကမ္ဘာနိုင်ငံအများစုမှာဖွင
developed countries. Developing countries. Growing country Develop account ne tu ha tu mya de po bi phwin phyo mu ma account la yo yo le ba le no da mo jino lo da wo na le de chein ma ko ye mi ba ri ko ye sia ri ko jesus mye dan tin ya la so la ala bo tu lo lou pe ke lo ko phwin phyo twa da phwin phyo twa lo ko ga yin jet twa da yin jet twa lo le u saung ne akhan kan na ma ko so so si si ne lou lo ya da ma hou yin lou lo ma ya nai mo le จ้องลงงานขึ้นมาဆိုရင်จ้องလုပ်ငန်းဝင်စဝင်တရားအသက်ငယ်ငယ်လေးနဲ့ဝင်ခဲ့တာတောက်လျှောက်စီမံခံခွဲခဲ့တဲ့အခါမှာအများအပြားအသက်ကြီးတဲ့လူတွေများတာတောက်လျှောက်စီမံခံခွဲခဲ့ရတာเนาะတော်တော်ခက်ပါတယ်ကိုယ့်ရဲ့အသက်ကြီးရဲ့လူစီမံခံခွဲဆိုလွယ်တဲ့ကိစ္စမဟုတ်ဒါပေမဲ့ကိုယ်တကယ်မကျူးဝဖြစ်တဲ့အခါမှာစီမံလို့ရလာတယ်เนาะဟိုအခက်ခဲတော့ရှိပေမဲ့စီမံလို့ရတာ
တချို့ကြတော့ဘလို့မှသူမရက်တည်နိုင်အောင်เนาะចောင်းပညာကြီးအားကောင်းလို့ຢာတို့တစ်ခုຢာတယ်ကုံလီတစ်ခုဝင်သွားတယ်သူလည်းအောက်မှာသူတဲ့အသက်ကြီးရဲ့လူကြီးရှိတယ်လမ်းပြီးပြေးလာတာပဲသူဘလို့မှမကင်နိုင်အောင်အဲကြောင့်ကျွန်တော်ကမချူရလေဗယ်ကသူတို့ထက်မမြင့်ပဲနဲ့သူတို့ထက်ဘွဲမြင့်ရုံနဲ့ကင်သွယ်လို့မရအောင်ဒါတော့လူတယောက်ကိုကျွန်တော်ကင်သွယ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ကเนาะ မောင်မောင်ဆိုတဲ့လူတယောက်ကိုကင်သွယ်မယ်ဆိုရင်အနည်းဆုံးကျွန်တော်ဒီမောင်မောင်ထက်မကျူးဝါပို့ဖြစ်ဖို့လိုတယ်။သူနဲ့ကျွန်တော်မကျူးဝါလေဗယ်ဒန်းသူကင်လို့မရအောင်။ပို့ဆိုးတာကကျွန်တော်ကသူ့ထက်မကျူးဝါနေရင်ပိုးတော်ဆိုးတယ်။ဒါကြောင့်ဒီဘက်ခင်မှာတချို့မိဘတွေတာသမီကိုကင်လို့မရတာအလားလဲပါတယ်။သူတို့ဘယ်လိုယဉ်ဖွင့်လဲတဲ့လား။တာသမီတွေကပညာတတ်သွားတော့တိတ်ပြီးသူတို့ကဆရာကြီးဖြစ
ตะชาอาจารย์อย่างเยชิနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်ကကြောင့်ဒီမက်ချူရေးရှင်းကစဉ်းစားလဲဒါကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်တချို့ကလေးတွေကသူကအရန်ကိုသူကနော်မိဘတဲ့သူကမက်ချူပဲဖြစ်သွားတယ်အဲ့ကောင်မှာမိဘပြောတဲ့အခါမှာသူကချက်နဲ့လက်နဲ့မိဘကိုပြန်ထုတ်ပြတတ်တယ်မိဘဘာပြောမှမသိတော့ဟမ်အဲ့ကောင်မှာကိုကလွှမ်းမိုးလို့မရတော့ဘူးသူတို့ဘယ်လို့မှပြောလို့မရတော့အဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်ဟောတာသမီး
bade tare tami shi to pare le no tru pali lo kho raung shi de mla belo no tou myo le mi ba ne dan tu mi ba de no nei ne ta tami mi ba de myet de ta tami so ala ko chung pyo chin da le ti ka ba so mature wa phit da ne tai na mature wa ka le ba ne che de so development ne che san ni de da mo develop phit le le tu ka mature wa phit le le no mature wa phit de lu wa chon lo ka u saung la me so yin ta phie phie tu wa po sin pi da wa so to swan mo nai na no da mature wa phit da te yee chin na lo chi de Now, the question is about the land through exam experience. I don't want to say that I think you are. No, I don't know what you are. Louis, I don't know what you are. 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 I don't know programs are. I don't know what you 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 are. I don't know ချင်းမြတ်တာရင်းနဲ့เนาะအပြေးဝရခဲ့တဲ့သူရဲ့ခေါင်းထဲမှာလည်းချင်းမြတ်တာပရိုဂရမ်ဝင်သွားတယ်သူကတစ်ချိန်မှသူများတို့ပြန်ချစ်တတ်တယ်ငငယ်တုန်းကเนาะတစ်ချိန်လုံးရိုက်ခံရတဲ့ရှုံချခံရတဲ့เนาะမုန်းတယ်လို့တချို့သူအပြောလုံးခံရတဲ့ကလေးရဲ့စိတ်ထဲမှာကျွန်တော်အဲ့ပရိုဂရမ်တွေဝင်သွားတယ်ဒါဆိုတချိန်မှကျွန်တော်တို့အရွယ်တစ်ခုရောက်လာတဲ့အခါမှာလူတွေကိုပြန်ဆက်ဆံရင်ကျွန်တော်အထ
ကျွန်တော်ကတပည့်တယောက်ကိုကျွန်တော်ခေါ်တင်မယ်ကဲတပည့်လားသူတွေချစ်တဲ့မြင်ကောင်းတာသိလားသိပါတယ်ဒါဆိုမင်းဒီနေ့အစာရည်ဒီတော့မင်းရဲ့တွေ့ရလူအကုန်လုံးချစ်တော့လောဘကံပဲဒီအကုန်လုံးချစ်ပါလွယ်လာအလောက်ထိသူဆရာစကားကိုနားထောင်ကြပါလေချစ်တာကောင်းတာလည်းသိပါတယ်ချစ်ဖို့လည်းစူးစမ်းပါတယ်တဲ့အချိန်တိုင်းချစ်လို့ကိုမရအောင်ပြဿနာတက်ပြီတက်ပြီတက်ပြီဘာကြောင့်လဲသူ့တွေမှာချစ်တဲ့ program မမထည့်ထားခဲ့တာခေါမကျွန်တော်ကသူနဲ့တွေ့ပြီကောက်ကံငင်ကဒီ program ကိုတွတ်သွင်းဖို့စူးစမ်းတာဒါပေမဲ့သူ့ရှိမှာထည့်ထားတဲ့ program အဟောင်းကအလားမဟုတ်ဘူး သူ့ရှိမှာနှစ်ပေါင်းများစွာခိုင်ခိုင်ခန့်ခန့်နေရာယူထားတဲ့ပရိုဂရမ်ကချစ်ချင်းပရိုဂရမ်မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီပရိုဂရမ်မရှိဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်ပြောပြောပြောတဲ့သူဒါဟောတဲ့သူဒါပြန်လုံတော့မူသွားမယ်သူကပြောင်းလဲမှာမဟုတ်ဘူးဘောသူသူ့မှာဒီပရိုဂရမ်မရှိတာကိုဒီမှာကျွန်တော်ဒါနဲ့ပြလို့ကိုမရဘူးမရှိတဲ့အရာကိုအသိပြပါဘာနဲ့ပြမလဲကျွန်တော်ပြောတာ ကွန်ပျူတာကြီးပဲအလုံးလိုက်ဒီမှာပြမယ်ဒါပဲရအောင်ကြည့်ချင်းကွန်ပျူတာပဲကြည့်ဒါတော့ကြည့်လို့မရအောင်ရှေ့မှာမရှိတဲ့စားတယ်ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ development ဖွံ့ဖြိုးမှုပြဿနာဘယ်လောက်ထိဖြစ်သွားလဲကျွန်တော်တို့ကမကောင်းတဲ့ program တွေတော်တော်များများပြတ်သွားတယ်မကောင်းတဲ့ program တွေအများစုကနေရာယူသွားတယ်เนาะဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီ program တွေကိုပြန်ပြီးတော့လဲကျွန်တော်တို့ကနောက်ထပ်ဟိုပြုပြင်ရမှာပေါ့ဒါဆိုရင်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာကဒီ ကျွန်တော်ကောင်းတာပရိုဂရမ်ဖြစ်သွားတာလေ experience အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကြုံတွေ့ခဲ့ရတဲ့အရာကြောင့်ပရိုဂရမ်ဖြစ်တာလေဒါဆိုရင်ခဏခဏအလိန်ခံခဲ့လူတယောက်ရဲ့ပရိုဂရမ်ဟာ
ไอ้โปรแกรมซวยตัวไปทุกขณะขณะอเล็งขันแก่ได้ตัวหลูฤดูโตตันตยาผิดตัวไปไอ้โปรแกรมผิดฉินจนบ่ลงบ่เลยบ่รู้ผิดมาหลูฤดูหลูโตตันตยาผิดน่ะบ่ก้าวหูเลยอเมียเนี่ยหลูตะกาวไล่ตันตยาผิดน่ะบ่ก้าวหูเลยผิดแต่เนี่ยหลูรอชื่อมาบ่เนาะถ้ามันหลูทั้งโตตันตยาผิดน่ะบ่ก้าวหูไอ้โปรแกรมบ่รู้ผิดมาเลยจนเอาอตวยจ่องโซจ่องโปรแกรมวินยิงอตวยจ่อง อัตเนี่ยเว้ยโปรแกรมอัตติกูบ่รู้อย่างล่ะตวยลงอย่างถ้าซุยหลูฤดูก็ไม่ยอมแม้แต่ตันตยาผิดแต่หลูเดียวหลูฤดูเปลี่ยนยงผู้ตัวตะนี้เว้ยสิดอกหลูก้องตู่ก้องเนี่ยเปลี่ยนตุ้ยมายาดอกหลูเหล่งเนี่ยตุ้ยหลูตันตยาโปรแกรมဝင်ตัวแก่ล่ะดิถ้าซุหลูฤดูยงจีได้โปรแกรมเปลี่ยนဝင်ผู้สรอกก็ยงจีไถ่ตัวตู่เนี่ยเปลี่ยนตุ้ยมายาดอกอะล่ะโหไม่ตุ้ยเว้ยเนี่ยเราก็บลาบเล็กชายย้าย ดูเรื่องยงที่เนี่ยตีละตีบาร์เลยแล้วก็มาซวยเลยสิเดี๋ยวก้องเลยสิเดี๋ยวเอาล่ะเอาบาร์เลยลูกเราตันยังพิจารณาเอาล่ะเอาบาร์เลยแต่ไม่แล้วตัวจะรอพิจารณาเลยไปยังตัวตู้มาดีน่าจะตัวยงอ่ะตีใครมาไม่ใช่เบเน่โปรแกรมอ่ะตีตะคู่กับใครกันมาเนี่ยเปลี่ยนไปรอไม่อยู่ไหนไม่ดูยังใส่เทมาแต่ว่าเจ้าลูกอ่ะ experience อ่ะตัวเยี่ยจีเพราะว่ามาบาร์ดีจงเกลือไอ้ตันพิจารณาใส่กันเจ้าหนูลูกอ่ะ ဒီမှာလဲကိုကြီးရဲ့လူတွေပရိသတ်တမားပိုင်းပါမှာဘာကြောင့်ဖြစ်လဲကိုကိုစစ်စစ်ကြည့်ကျွန်တော်ကတော့စစ်စစ်တယ်ကျွန်တော်ကိုကြီးရဲ့လူတွေတိတ်များတယ်ကျင်းပြောကျွန်ဆရာကောင်းတွေတွေ့ကြတယ်ဘဝမှာတကယ်ပြောကျွန်တော်ဆရာလို့ကိုရွယ်ချက်မရှိခဲ့ပါဘူးเนาะတကယ်ပြောကျွန်တော်ဘဝမှာဆရာလို့ကိုရွယ်ချက်မရှိဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဘဝမှာဆရာကောင်းတွေတွေ့ခဲ့တော့ဆရာကောင်းဆိုတဲ့ပရိ
program ga alou pyan lou la do chanaw le sia gaung lu ba chanaw tat shin chin daw le a lo phit daw la da chanaw khun naw lo sia zo yin ne chanaw twei kae le so ba so sia lou ywe chan ma shi bu da mae chanaw sia pi ma a ma me phit daw kae yin chanaw sia zo ba pyan phit ba ba so chanaw ai program ga a the ma shi daw la no da yaung mo chanaw lo ga lu ri ye gaung le ma shi daw le program ni ga a twei a chong wa ta sin chanaw lo win la da phit de a twei လူဘဝမှာအတွေ့အကြုံဆိုးတွေကြောင့်ပရိုဂရမ်နက်ဂတစ်ပရိုဂရမ်တွေဝင်ရလူတွေအများကြီးရှိတယ်အဲ့လိုကိုကျွန်တော်တို့ကစိတ်ရှည်ရှည်နဲ့ပြုပြင်มาရအောင်เนาะဒါမှမဟုတ်တချို့ကျွန်တော်တို့လုံးဝချက်ချင်းမြတ်တောင်နားမလဲလူတချို့ရှိတယ်သူဘဝမှာတစ်ခါမှချက်တယ်သူမခံခဲ့ရဘူးတချို့ဖြစ်ရကတော့ရုပ်ရှင်တဲ့ဆန်းတယ်เนาะရုပ်ရှင်မှာရိုက်ရိုက်ပြတဲ့ဆန်းကျင်ဖြစ်တယ်လောကမှာအများကြီးရှိတ
no, ngenyeria nama lekeu. Alu alu mudu cila lekama, tu cede ayau tu debom pau loga. Cede alu biawin le tu mayongjiu. Pau tu tetalong congge atue cong abi loga ma cede suami siu. Xiao biaw ala, leina leina. Pau tu cede biaw biaw ibe doka biwa lu di miage lau. No, uma lu ala tu cuma mudu teng teng ne. Alu si ma jalo bale, ah cede pungbia le, nama kong yau, cuit ham mui thara bo. Kau ajar ada gombian atau, lalu siapa yang ah tak ada macam tu le, tu malu, belu beri kau ajar cah, tu mahu no, di program tu kau ni buat apa? Eh cuma tu juga tu kau la le, dah dekat pih pih ni no, dah jono nama ni jono mahu dah biar dah dah selam malu pih pih ni, no, juga tu kau la le, dah jauh jauh lepas no, kau malu dia yang ni tuan tu, no, kau malu ada ke aku tu cede, tu awal cede tu awal sih. Saya itu usaha lembu, tapi macam cedera sudah tu nama lembu ni. Tu buat mana cedera tu cedera sudah le yang jimat sih gaya. Eka macam mana tu degi cedera? No, eka macam tu tengah jilu tu ada niza musi de. Tapi tu bagal le, alung ya amie macam ni no tu ni awak jiza. Tapi macam degi lor tu lama kau malu jiza tu kau jua ada. Bawa tu cedera sudah sekarang tu piao bu jauza aje. Saya dia tu macam yang jiu no, tapi bawa piao bu no. Level itu tu yang biasa orang jadi tu, cip jawab tu jodoh mah tu jalan tu. Kalau ngengeri ada tu lama memang cik ni sekarang mah ala pani. Kalau kau malaya, no, adi mah kau naga, kau malaya tu ada ayin je. Kalau jom jaga case yang azwa, sebiji aja case baru, no, di case ni ali, sejana aja case ni. Kau malaya tu je ada ayin je. Ada juga adu tu lau beno, dan nasi le lau pok. Tahun ni leja, kau malah ye jenjang muka tahun ni jual level risi. Biar jenah tu ye,
no, the EQ and you are the yin. I come out to God, a peer told him. But the gong line to do it, you come out, the gong leha. So, so, don't do a yang yang sign sign harm you to my do ya. Yabu ya, do my gong and say, you do yare. They may do not about you, the gong leha, beroma do your kanzaja of mango, told me the other. Uma do to lure or kuni like there. No, they may do myago to beroma of yobu. To myaga, the high yang, attain ye loebido, to bioino, to ga. Hala. No, you must hide upon it to me to be a patient. I come out, go come out to teach a lila. No, Tajan Rua, you might be a case on Bobo, don't Tayaro, and a yard case table. I come out teach out to lila, I come out, no, Tao do, the Pibe do Dao, no, do Nale Lara come out, say she less she ne, or the Yau Jale go to Ga, Chedes or a palace or to teach a bian twin aroma. What do say them to doubt that the Lumpia lager experience? To Tany Cane, not who are to the other name alone, also to the ball about there. Comma Lima got to my alone there, no common at Taiwan she did do. A Taiwan at the egg on your sweat cobar. To net to a Taiwan, wine beetle or two go, no chichimi done a sassan a karma. A saw buying defense load there, defense load there, defense load there, jarro to defense my load nine. No, no, don't the local would be on, call out the cool yago. No, Jojo Lau Jawari Kama, Dubato Bios, Nagu Chichimida, Yung Wabi. Chichimidas were Logama, the gay she dead. Any asabi alone, they are Biosian on the Kupian Yawar. No, so Dilogis no Gigi Kama, a chain or Yampier. A truth to be negative experience or program in a wind wabi de Kama, positive in a pian wind bosraga, don't Najin Yajin Logo Yara Kisamo. The Jamlo Kota, the media, a jam you mew jaw. No, pound than the cooch and a little pit wabi, below a picket, picket. Dow Najin Yajin being bore on my sins on him. The coobe, swear she bore on Lula. Dow shall go to no look a positive bian piam, to below it don't bian, don't bian. Gala the coo yawn to Dow Yong Valley. No, oh, tell me, say, Demma, me bang out to get chitter how your last when me go and she there. Me babagaji, no, this is a garbage chime, no. You know, I'm a ching up to Chiang, and I did a little and you do a mob, they will be a mob. And my tandem me, Jared, do my two and the other sheet. And I jump in my jumbo. Don't my two, pure the cherry sheet, I want to buy jump, but I don't want Becky's and Yankees are jumbo. Tadu to no lower down, now let be the pupil and their comma. Jump you with the chichin on Miana. Tandem me, I go, my young no uso, eh? They yet a lot low on the two young mamma ho. They met deep bones and all a dosh of so many minutes and no chin don't bomb us, we. The change him out to my young low me out. ပါကြောင့်ဆိုတော့ The two of young, Nisso in Sia, Majabula, Deja Senano. Young lady at that you are Nasa Line. Nasa Line, Piacare Yau, Nanine Pino Yazo, Mialamiola. Mianabo, Bama Labido Jamaro. Piacare at the only Nasa Line, Piacare Galava. Nasa Line the Mau, Nanicoa, Positive Nepian Sessalu, Pubian Wara, Miano, Nelum, Bioa, Mabama La Jamaro. Who are Piada Nasa Line? ပြင်တာကဘယ်လောက်လဲရက်နဲ့ဆဲမရနိုင်ဆဲကူးမရင်တဲ့အဲ့လားတော့เนาะကာလတစ်ခုတော့ကျွန်တော်တို့ပြန်ကူးပေးရမှာပဲအဲ့ကာလတစ်ခုပေးရင်တော့မရစရာအကြောင်းတော့မရှိပါဘူးเนาะအော်ဒီမှာကျွန်တော်ခဏရက်အောင်เนาะ break ဒါဆိုရင်ခုစကားပြောတာတခုတည်းကိုပြောရင်လေအဲ့ဒီမှာလေကျွန်တော်တို့เนาะသူများတွေဘယ်လိုစကားပြောတဲ့ပုံစံကိုမိပါအကိုဘယ်လိုပြောတယ်လဲအဲ့လာတွေကကျွန်တော်တို့မှာ program ဖြစ်ပြီးအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးတော့သွားတဲ့ပုံစံရှိတယ်เนาะဒါကြောင့်မလို့ what we hear can be important ကျွန်တော်တို့ဘာကြားတယ်လဲအသိအရေးကြီးတယ်ဘာလို့ကြားတဲ့အရာပုံမှာကလေးတယောက်ကသင်ယူလာပြီးတော့ပြောတဲ့ဖြစ်စဉ်ကိုပြန်သွားတာ
here. Alat ini je jangan uji. Adi mazun jang case study tu kubah, no? Kalau dia awak offensive language kau tahu ni. Aikah ma, no? Dari kalau dia amibo, no? Kalau ni mereka lease pon, no? Tu ya mam kah, no? Tu atau kalau dia jika apa yang dia hanya pada visio, tu atau dolly tu kah sayi pula, no? Atau jangan uji. Lini lau ye mabe, di kalau dia jika apa yang dia sama bayi, mabio lau. Lini lau ma jika apa yang dia seni. No, di lojono punya nabi. Aikah matu ga itu kelih utai ne Nazri teachernya datu, lah soi nuri. Babelo tu kelih alu punya leh. Tapi kalau betul jang punya tu, tu jang punya. Tu koran zakap yang aik time. Tapi jang lo tu ye, no di kelih siapa ga teachers ga trying to explain. Tu mabelu siapa ujo zara, balai children learn to speak by example. No kelih dia zakap yang aga di time, tu miba aku atu kobi rapio lah. Tapi jang lo jang lo dah miba alau tu, wama bahu. Kalau ayah bayang di rumah saya suri lah, lekar tu korang alam juga biar ni lah. Tapi orang ada semua macam orang luka, pelar eh, nausat tu ya lah. No, tazoo ini, orang ni ada macam orang luka biar esok hari. Cepat jalan, miba siapa kurang mau buat, pawai jangan kurang, pelai mana. No, di kalau macam luka pawai jangan ye jira. Mereka miba dia ada fokus melalui apa? Jangan berlagak learning from the environment. Tahu tazoo macam luka, no, what kind of environment you encounter? Dagang jono loga, no ayeji doa bi. Belo, pawai jen ache ni mugo jono lo yen sain tu itale. Aipo maga koga tenyu lali. So tenyu le ya gak jono tema soya doa ini alago program lo kor. Dahun jono loga, jangan tu kuat itale le ti tu ini. Ti tu ini kama ari ada sen learning lo lai de. Lo biro habit tu kupi doa. Ari habit gak jono gak nama program pi doa. No di dalam. Jom keliru juga, amiran lolo, tuh ruah mibari uji deh, no mibari ya piu mupong, tuh ruah uji deh, mibari ga, no belum yo piu mule, ada, no care lolo deh lah, tuh ruah thought ka belum le, tercah lulu ni pada bi, ari ayah dahin tuh ruah cila ya khamale, pian lolo deh. Tahu jono miazu abe ga, no keliru juga, mibar, domo tuh ruah nere tuh ne pungsan senjar. Ajaun le suro, elom yo ten yudare ayah ha, luye amu ajaun pialo. Tak mungkin masa kita bermusi ya, le musuh nani musuh, tengah nani tengah surat jono lo nienu meyau. Tahu jono lo kodan le pawai niat dekum meyau bene abu muti ya melanai. Tahu tak kaya jono, tapi ini tu jono baru abe le, so nengen jaya tua kaya tu lo. Bahasa, desi jono si madu niaga tinja le, kau mana? Tapi jono belau beten beten beli, tu lo yang sah ini ada pawai jinga ahau ini pilih le. Jono si lara okey le, jono si apian doa lagi dana, jono ayah cua lagi dana tu loha ahau ni apian jadi. Kalau tu lo belau bersuah asyik, pawai jin ahau itu kulong yang sain lara angdo, tu lo suah amishio. Tapi jangan lo jono apian bela, jono ayah belum yo, nyepa lala jono ayah cobi lagi kelilu, apian cua doa apian bela apian bi, apian lah ayah cobi apian bi, apian cua bi apian bi, so ayat tanda ya le ni. Tahun jauh dekat ni, mian-mian sana ni biu biu biang lejen lo, no, kuna pawai jen cing biu dah bukan. Pasal pawai jen ah, tengah yulai pisang ah, kalau bawa masa biu biu lo, luji bawa masa unda lah. Mada bu no, air pisang ah, tetap long tua lah. Tetap long tua lah, luah pawai jen ah, tetap long tengah yulai lah. Tahun jauh luah makau ni pawai jen dekuk yau, makau ni mujin, tapi pih lah ramai. Koko dah long dari mana lagi ni? Tahu jom biang mian biang mian, kau ni pawai jin, yau tuan ini, tapi pih pih mesti mesti taro biang wen lah ram. No, tapi jom jono lo, tali ni kah, ye ciri. Tahu experience kah, positive lepian ini, negative lepian ini. Tahu jono positive experience yang gay no good po, tapi negative experience yang gay no, tapi malu. No, tahu jono kau ni mah program ni luai masih. No, apa program le, positive or negative, whether it is positive or negative. No, daga jono loga, diga sense ya me ya. So negative program si negative pengsan tu ada. Tahu yang je aje maturation ha, adi kuna biore, pawai jenga tenyu lare atu ejo, ay abe pi lare program ni sesan ni lah. Atau jono negative program ni mian tu ga yang je aje, si nai. Positive program mian ma yang je aje ga si nai deh, no. Tapi jamu jono loga. No, the important aspects of maturation are what adults expect of children. Lujie ya kelihci ya bau mian le. No, ay mian le ni pengsan tak kupi ah, tu rosak dia bari lewa le.
ပြတ်တယ်ပြင်းတယ်မောင်သူကကြောက်တယ်ကြောက်တဲ့ခါကျကျမတော့ကိုကသူ့ကိုပေါင်းချင်းအစ်ကိုချိန်ပေးလိုက်တာ ပေါ့နော်ခလေးကအဲ့လိုနေကတိဘောအတွေးခေါ်တာအဝင်ပြီးတော့ဟိုအဲ့လိုမျိုးပေါ့အိမ်မှာတော့သူအသိမနေချင်ဘူးလောလောဆယ်လည်းလှုပ်လှုပ်နေပါတယ်ဒီနေ့ဆယ်တန်းလည်းမဖြစ်ဖြစ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့စိတ်ပြောင်းလဲဖြစ်သွားအောင်ဆိုပြီးတော့ကျောင်းသားတွေကြည့်တော့လဲသူ့စိတ်ကရဟန်းခံစားရတဲ့ခါကျမှဖြစ်ဖြစ်တဲ့သူဆိုပြီးတော့သူလည်းအလောက်ကလှုပ်လှုပ်လှလှသူလှုပ်ချင်တဲ့အတွက
to the US so in certain US bo no alou long long ni so do nia po pe ya me adibe ga chano ba phit si chin na the tu ba phit chin na so a ye ji de no daw chano a mya su sin sa de kha ma tu lo ye tabor ta da ri ya chan chan ke de ho tu lo ye tabor da a ye ji de no a tu a ni ne ga certain pyan phie chin ne do mho le tu ga no di alou ma pyo de do mho naw the alou de khu pyaung chin de ala ga tu ye san na a yin u so pwe nwe bo do de So, Miba Suraka, Kailain Bay and Yamashida. Kailain Bay and Luha, two chichin a yard cool, T. Bima, Kailain Bima, man. John, two chichin now, but even a general Luaji, Kailain Bay, alarm, hold you. No, a dad, a same be nine. Down to Lua, below Pitin, so that General Lubaga sends our gin to low bar chichin the lay. No. I bomb Makuna, do not be over the Halley, good support. အဲ့လားအရေးကြီးတယ်။အော်ကလေးတွေဘာဖြစ်လို့မရင်ကျက်လဲလို့ပြောရင်ကျွန်တော်တို့ကကိုယ်ဆပ်ပေါ့တူတာ။ဆပ်ပေါ့လို့ပြောတာနော်။ပံပိုးတာကျွန်တော်တို့ကအဓိကပံပိုးမှုပဲ။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပံပိုးမှုတယ်ကျွန်တော်ကဘာကိုလဲဆိုတော့ပုံသွင်းမှုအားတန်။ပုံသွင်းကျင်တာပေါ့နော်။ဒီလမ်းကိုရှောက်ပါ။ဟိုလမ်းကိုရှောက်ပါ။ဒါတော့ကိုယ်ကလည်းကိုယ့်ဘက်ကကောင်းမဲ့ထင်တာပြောတာပေါ့။ဒါပေ
thabi ro, tu ba phichin dale, tu ma balo asi zene shi dale, balo se ku se dani shi dale zura, or ye maybe ma, eri abo ma discuss lo daga po kaune. No, alumi ho. Okay, sir, jama, di adama tatuare, ma idea ga hutani nya, duiro jama. ตับดำยุมิงเต็นน่ะมาแต่ฮู้ล่ะซะหุบเด้อลูกบลูๆตีล่ะซะจม้าค้างน่ะมีรอตัวตีไว้แต่มาเด้เอ้ตัวลาไม่แตบผิวเด้ตุ้มอ่อไม่สิรู้เด้เอ้าเนี่ยตัวตู้เยหูคลีๆจ้องบ่เนาะจม้าโหเมยบ่เปียวไปบ่าตู้ตะมีเลอจี้เนี่ยอังเหงอ่ะเด้ยังกว่าเด้เด้ตะกากว่าได้คาจ้ะรอนี่ตะมีอังเหงเลียไล่ตีเด้บ่เนาะอจี้ก็รอผาดีบ่าตาบ่ามันไม่หลุบบ่เนาะไอ้คาจ้ะซะอังเหงมาเลียอูเนเนอู้ซาไปเด้บ่ายบ่อจี้ก็รอ
ada tu belum luar mana mesti yuk deh. Ada usah cuma alam itu tu. Yo cuma tu. Nampak dapat lagi balal tu cuma ulah sih macam tu. Tu luar melau tu nazar. Ada cuma nenek meiji dah bawa. Nampak tu cuma pelan pelan dia ubah lagi yang. Ale common problem, no?
Amiabi chenalo mau namari matere ajaung yang amiba ne sayna. Miba ga holu ayebe dilu ayebe bo. Komuni male di piata nari be holu ayebe dilu ayebe. So alari ga deke piata nari. No, alaga deke ro American ya piu abis cire discrimination alari ya. Cima le piata nari. Tala ture banshi be male turu ye behavior ri ga matu bene piela ya bani ya amiabi chenalo shila. Eri kama ga The Choja or a geo de Uzabi, Angela Uzabi Macayao, Nayaso, you want. The Chojale, the Nojala Nayawe. A G, the no muebi conanija, Martin, no anginio muire. As I bind you no leche de genonio. Tremend a bunch of say dola. Pau do back when you know Biro, don't know allocated. And now why might I be anchedorano? The Andy a G that sin in the Ijo Boma Piedane. Don't the high Pian Sinaji come, the Gago, Mondain has in the Ibe. Gong Piatan and Yellow Lashleya, Mamma Lupe, be on there. Mahoney, let's leave Mau be milk while we are in it. Don't you know what's our dear? No, the Agenia and Gay at the Belau Quadale. A gay thing, Maqua, who so let you know, Loga, Kayusa and Muga, Tawalumia, but also Sadonga, a Giga di Quayi Yatale. Luso Rava General Babu, Kaledi Mahai, the maturation of Yammy and I gave. Hey, come now, Kalidi, I'm Muilalu. Now, Kalidi, book you say it. You are the power of child, Luji Baga. That Luji Baga, I'm a mau, but now Kalidi, the Lia Bolu, I don't know. Bobby, a care Bolu, eh? How day? Then, but I'm not the Yogi, say can't I'm more general made war. Who generally better than I did do the Yogi, you say, and Dilu made war. Dilu, you say, Holu made war, I look at that. The behind then, can you say that the Amujin go to Nolo? Malot up. တကယ်တော့တပြိုင်နဲ့ကယူဆိုင်တဲ့အမူအကျင့်ကလုံးလို့မရတာမှမဟုတ်တာเนาะဒါအယွယ်သိမ့်မကွာရင်တော့ကျွန်တော်တို့အကြီးကိုအငယ်ကိုထိန်းခိုင်းဖို့အစင်မပြေဘူးလေအယွယ်ကန့်နေတယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းလားအယွယ်ကွာခဲ့ရင်အကြီးကိုတာဝန်ပြန်ပေးပြီးထိန်းခိုင်းလို့လို့ရတာဒါဆိုကျွန်တော်တို့ခုနလိုပြဿနာတွေဖြစ်လာမှာမဟုတ်တော့เนาะတန်းသူကျွန်တော်တို့ကနေရာပေးတာပေါ့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောလို့ငယ်ငယ်
bai si man kan kwe re kama chano bai ro ma badu wo po mena da bai sa chano ma lo ro po so ai gong tei piata na shi mena da bai kan re du ma le tam yo pi de jane du re ga le tam yo pi se re so da ga mi da su ma re ma ho hu chano lo bai society organization ma ma so edi piata na ga shi re na da ku wa chano lo ma ba pi lo a lo miu du kwe ya ma yai da pi da lo le lo ma be da tu wa jealousy chang pi da le ถ้าโจรเราเจเลซีจ้องผิดตัวตัวเมียตีบาเลยแต่แม้ไม่ตีดาก็เจเลซีอ่ะบาจ้องผิดตะแหละอนาคตနိုင်ငံหลูเลยเจเลซีရှိလားရှိတာပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဆိုင်ရော့တယ်ကျွန်တော်ကဘာလို့เจเลซีပို့ပြင်းလဲကျွန်တော်ရဲ့တိုင်ငယ်စိတ်ကသူတို့ထက်ပြင်းတယ်ကျွန်တော်ရဲ့လူဖွဲ့စီကလူတွေကိုငငယ်တွေကတိုင်ငယ်အောင်လုပ်လိုက်တာဘယ်လိုနည်းနဲ့လုပ်လဲကျွန်တော်ရှေ့ကတင်ငန်းဆိုင်ရာပြောပြတာအမြဲတမ
piokhane. Hello, tenge zika nagure agaune. No, inferior complex when wabi. No, tenge zika agaune a chema. Manalu zai pilai, a manalu zika a shampu agaune. Rajalua, manalu raja to do lune yoshi, manalu ne alum pit that day. Then a patamalu ye manalu de yagai noa shise pibi. Now lu ye manalu yagai noa nese vishi. Pajaule. Scenario a to do beno. ตัวนั้นอู้ลงยินซ่าได้เฉยนี้ก็อตุตุเป็นซีนาริโอแต่แม้ต้องเปลี่ยนเนี่ยคําถั่วละได้เจลัสซีเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ตูบ่ปากวาเลลูกเราสร้างได้คําถ้ามาลูกก็ตึงเงินไส้เน้นๆไปสิดุริยะลูกก็ตึงเงินไส้ตึงญาได้ตึงเงินไส้ญาได้ตัวมะนาลูไส้ปูผิดเตะตางจนเราลูกเนี่ยเนาะอกุตัวนี้ดาจนเราชิเสียกองเนี่ยမြန်မာပြည်อ่ะတကယ်ပြောနိုင်ငံခြားမှာတော်တော်လေးနာမည်ပြတ်တယ်လေ Yamalu Muru Bion and Dion Dion Mate Bu, Tinshai Lakanari. No, Dion Manalo Bu, She the Mukoya, the Mu Lode, She Maro Chita Koyan Jautone. Tajanolu Tinsha, the characteristics of Yan. The girl Arajanolu and Negurum Alum Hobo. Senaji, Tapayan Piedale. Adiga thing as they went on Puzu Lady Pawinjin on Piedale. Coaching the Megon and May, Janolo, Mibari, Seari Basinale, a low pong to Yam, Rakuri Sendani. Janolo. ตัวเราก็ตีจาปกโกอภิเมนโบโลนี่ก็ตาตะมีโตก็ตะเบ้โลหาตีจาปกโก
Turuye tija sanari, turuye anitari, which no lua, liza bumia idura. Mahoe, you know, lua, thing as they go to him, mabe. Don't you know, thing as they miare, pawinjin jang, you know, lua, pari by mialas, or negative attitude, the amiala. You know, who now by Luria yam mong that day. A yango chow don't that lare. No, a yang yango negative, just you know, your malumu, a chisia, gowns, a yaria, south him, amish. No, poor you, hello, goony, hello, ballet, yam, or not, I hear the PV machine. Don't you get that night a chicken? No, at the inferior complex got a digger a chicken. Thing as they got a betching my windows or John Chow Jout, Connor yet, my pure get eh? Point pure mood, lure, mother piss any. No, don't know who not near my pew. No, Kuna gets a jiri, Babylon, a jia and a jail, do near my yalule. Again, me bagara do near baby door, Sassan ye. Do a decal lego, bamboo moon on loma. The girl or not, and a little tibua, Migo monomara, and Muegazam, a jiri, and a conchita lujiba. The better now, maybe they jam a chidaro. I might take a can, I take it to me, my eyes sign. Do a hope I did well like that. The chosen pose, so they be in the yaw bala, the jay. Horror, who collated a mue, the name and a horror. Benima, mue, Eddie Kalejo, Timida to see what them. That doesn't actually any ma mue. Ah, Miba Wanda, honey. Psychology, I will be on to a yone to the law of attraction, Pedal. They get an acre mue, you see what that lad. No, Miba, Bazaga, I call you Macharo. Declare a Jesus. Do mue me, the genocalia, but that looks arm. I'll hear their concham, Lupia. ตัวละเป็ดน่ะแกดาวดาวโจใส่แท้มาดาวยงเนี่ยเว้ท่าเอาไอ้คลีจองซีบัวตะเลยโยงเนี่ยเว้ท่าเอาตะชาคลีชื่อมามาเปียวเนี่ยเลยอะหลุเปียวจริงอาภิดีคลีเนี่ยชาคลีนี่จาเดโกก็ซีชาไล่ตะหลุเพ็ดตัวโกคลีอ่ะบาภิแลบ่งเหมือนน่ะงาจองตัดตาตู้อ่อมาอจีต้องยောက်ชื่อเดเลยောက်ชื่อมั้ยอังเหงซงโดมุคลีอะละไม่ทีแม่เหมือนเลุดอมั้ยตะคู่คู่ซงงาจองดีไอ้ซีบัวตะดาบาแลเอดาမျိုးลาบิตัวละ မိဘလည်းဟုတ်တယ်သူ့သားထင်မထင်းနဲ့နင်တို့ငါတာကိုငါသမီးကိုကြောက်ကြမ်းသားသမီးကတို့ကမဟုတ်တဲ့အတိုင်းဖြစ်သွားဆိုအဲ့ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိကပြဿနာတယ်เนาะဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကအခြေခံနားလည်ဖို့ကကျွန်တော်တို့ရဲ့လွယ်မှားခဲ့တဲ့ဂိုင်သွင်မှုကကျွန်တော်တို့အခြေခံတိမ်ငယ်စိတ်ကိုတွင်းပြီးသားဖြစ်သွားပြီဟောတိမ်ငယ်စိတ်တွင်းတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာကျွ
bawah ni macam apa lola? Tama jono loga asam biri ni, no? Jesus ba, ya, siapa megu ni sih ni ba? Siapa megu ni sih ni? Okay. Tukar aku na hosa biorali. Ha. Kalau saya nak pijen ni. Ha. Pia mala, si di mama lobo lobo mala, lumi lo kaca. บาดเจ็บเคลียร์เสร็จแล้วมาดูว่าเราเคลียร์ภาษาอังกฤษหรือสิ่งนู้นก็ตัวลงมาเลยสามพิชโนวูสิ่งที่อาทิตย์น่ะจังหวะยังไงเราเคลียร์เคลียร์อยู่มาสามพันเอชมาสามพันไม่รู้เท่าไหร่สามพันอุปมาไม่พอดีเช่นภาษาอังกฤษอุมาสุปัญญาเนี่ยตัวภาษาอังกฤษว่าเขาเป็นภาษาอังกฤษเอสูบีว่าเราไม่ยอมดูยังไงเด็กเคลียร์เราไม่ยอมสามพันเราสงสัยดูว่าพี่ตอนเอลูกสิ่งที่มันมาตัวลงดูเด็กเคลียร์ ฮะตุกูดีมาอย่างเจริญเลยตึกตึกโตเลยอย่างเก่าเนี่ยฮะแต่ตัวมันแต่ตอนเกิดเราแต่พยายามมาเก่ามึงตุจ้าตัวมาเกิดเราจะมาอย่างมาเก่าจ้าตัวมันสุดตัวเราพยายามไม่ใช่เหรอเอเชงมาต้องเสียเพียงตัวมันสุดเบเบตุยเอ๋บัวหายอะมาจ้าตัวอยู่ละเอลูกจ้าเราเช่นมีว่าเนี่ยพี่ว่าตุปัญญาพยายามมาตุปัญญาติงเอเชงมาติงมุติงยามาจ้าเราเคลียร์อ่ะอีสเปียร์ยามาชิวเลยสุดเทียนอาบอเลยเอร่าบลูคีเลอร์มาตีน่าจะคู่จ้าเราคุณน้าไม่ละ คุณน้าบอกเยอะเลยอ๋อเช่นนี้อาจารย์เนี่ยเงี้ยเบี้ยวรู้เอ้ยล่ะคลีบัวมาติลูกเชิดอะไรแต่เมื่อจะมาลูกเมียเนี่ยฮะยิบุเปียนเปียนี่อาจารย์รู้เมียนี่เดี๋ยวตู้นายเมื่อตู้เทน่าตู้อับเมียนตู้นายมาอับเปียนเช่นเชิดเดียวใช่ไหมตัวเช่นเช่นมันน่ารู้เชิดก็เปียนเมื่อเปียนน้องเมื่อตู้แต่ล่าสุดก็ทำเบี้ยวรู้ตู้นายมาสู้รู้มันน่ารู้เสกอะไรมันนายมาสู้รู้สักทำเบี้ยวแต่ละ แต่เปียงเว็บปีลงมาแบบเปียงลงไหมอันนี้กูเรียนดูจีบอยู่มันมันน่ารู้เอ้ยเราจะรอคลีเย่ติงเงี้ยมึงเนี่ยมันใส่โน้ตู้เย่แต่ภาวะกูว่าตัวตู้เย่เนี่ยเอาเปลี่ยนตัวมาสู้ตู้เย่พนักงานมาตู้เนี่ยมาเปลี่ยนชื่อเอ้ยเราเปลี่ยนแล้วในงานจะมาสู้เดียจีเกลือประมาณบางอย่างยาวหลายเลยสิแต่พี่รอแต่ดีทำไม่ได้ฮะ
tu aku ah le kunyi ni ni ni, ha beli dah beli tu, na beli jah ni, amam oh, experience ye sekarang, ayah suri, tu ye ayah tu dia beli tu amas, nak lah dia tu dia putu le, tu aku tena bo, kalau tu lah le tu sih, tu walau sih tu tuan sih tu ayah dia beli tu, alu beli tu apa yang, alu jauh tengen ni mesti sih sih dia, ah mo mo, tengen ni mesti sih mulut ini, dah babi lu beli tu, kau ye ayah tu beli. Jauh tua masa lalu tua mana lalu kita, ada dia beberapa orang yang di lupa tua lah nanti. Ayat nak ku, kiri apa? Cik tu dia. Kuna belu dewa wajang pilih dah hodai ni. Jangan lupa dewa wajang apa ku, jangan lupa kuna mana lalu zaita ingat zika dewa wajang apa ku nenek pala bida. Tapi ayat nenek pala apa ma, jangan lupa biasa lagi pungsangga dah utak agang di lupa tua lah. Di kau apa agang lah ni jangan lupa. Tahu jangan biasa ni nengen lalu le mana lalu pilih dah. Tapi jangan lupa masa subuh le. Pada tuju ye tengah zika, jono ulah mabian lo. Pada tu nengah makhluk dia usah sana pon, jono makhluk dia usah sana pon, ayam china ada. Alah. Nengah jadi si, dia piang mana dua lupa. Lupa nengah jadi lo, lo kulo yang kuyang, kulo yang kuyang mesti dia. Tu mian lagi umsai, kuku lupa lupa dia cuci ada. Nabi oleh tu doan memehu, ni langka apa dia tu dia mati. Tapi tu kuku cuci tu yang mesti dia. Tua bermak leh mempiat buat, tapi dia piang tua leh duit tu, kuat yang dia dua, dua lor jadu sih ni mabo. Nau lari tu, tua kunyit dia sekarang habis orang, cara dua lor hot dulu, kunyit dia cara mempiat hot, ada tu ni ama mendesi cendol, tua dia leh dapat piye, ada ha, dia lo, elo lumiu ni, belo cendol jang, dia lo menalu sih belau piye lah, mesti. เดี๋ยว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 เด
Jozao. Now you go look down, go home, you retain it. Nangan Jajam ho, go look down, look my ho yella. Tolo say let to me are you. Oh, to let down, oh, to let down, oh, Yan Chi Juja. Di Majam ho, Chi Junior, that Toby so beautiful. Tapa below change up your daughter, but you, Nangan Jajam ho, Toby so chichi. Now you, Pictora beno, blue torale, now you a mea blue Lava on, Piovia, blue look dale, two let Chiba, Pialle, then Piba, Lupiore. Di Majero, Pium Hovia. So, Daria blue change young Lupito, Matiu, era. Don't look at culture, John Pidali. Nibomo that you know, Lua, Tainting Lara Pons and the Luechorao. Hello, blue, Tain, Alu Lupito. Blue Tain, you know, Caliber, Nanganyama Caleri, which you know, the loudly control Malowli. Nangaria Caleri, which you know, Lugilo Sangera. A coin yere paid at the Rosompia Banguin in Yashi. John Di Maga, Nangaria Bama Machuli. Niada Gapiore than Luare. John Lue, Luda the Yau Yet, the Bawau, Sanjin, Tontin Jedi, and Yashi. I didn't go on the Kuna Pieta now, Pisila. Kuna, alas, Yamabio, Babilo to Mialago, John Lice Wenzale. Babilo to Miato, Machi Junile, Coco, thing as they went to Alupidale. Tanoko to no matting a two gom to no. Do not thing, and any idea to what Matola, do no Korea to your son, Michi. I look out, think Miss Allen again, Nina, but don't the Alu and Yalu Shinoma Mayara. How daily? The Alu General Shinoma Mayara. Pinya Yeli. That's a bajang little main of your nine, Pinya Yang Jeda. Pinya Yajon to echo you are, to Pinya Yu to echo Peter. Tago to Pinya Yedura, a chalamo hopo, to a twibon to any. I to ebon to any out on Lama Manora. Down John Loya Pinya Yang Pio and no poor man. Carl Cholo Bura Carot. A sense, lesson can allow John Loa Carl Cholo Bura. Damasiama Biolum, you did get a fatter the coolness, pure bars or no, I look to a young education. Education? Did you say to one, the Korea, do cover them, she do? Manabo. Do not you guessing a confident below she, my Bama Madame Madara. So Madame Madame Bolo, you can cover them, she, not be your lady, the tea time. Nene later, you go, Mana, you know, Lubio, go, a bong your pee, the Lubio, who jarro, go on home. Did you say the pain on Madiu, the tea mum, the Kitchanda, Madiu? Dima did it, the tea would eat it. Who my low one Madiu, the tea mum, the Arab, have you looked? တော့ကျွန်တော်အကုန်လုံးစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပြဿနာတွေပဲเนาะတောင်းကျွန်တော်ကခုနလိုလာ attention ရခြင်းတာပေါ့เนาะဒီကိစ္စကကျွန်တော်က center of attention လို့ခေါ်တယ်ဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကတထဲမှန်သိစေခြင်းတာလဲတထဲမှန်သိပြီးကျွန်တော်ကိုလေးစားစေခြင်းတာလဲ
Jono ati mampu saja na. Papi lu so jono alu mah ati mampu ni jono nilu makan lu bo. Jono mah jono ati mampu ni lu bo. Ni lu lebar ni. Lu dia wah koko ati mampu ni. Koko tamu si ya jual. Tu niapa papi biar jono dapat nama bo. Alah be. No, dalam jono lu koko koko mienda ni mieni ali. Negatif je ni lah. Tapi yang lu mindset negatif sura kah mindset sura koko mieni mien. Attitude sura kah tu niapa mieni mien. Jono lu. Mana bo? Dah jono pinjai apa pinjama? Pinjai apa pinjama? No, pinjai mah jono lu ye tu pinjware hari pinjai jono lu pinjai pinjul lu ada. Jono pinjai aku nak biar. Apa yang memerlukan lu caya le pinjai pinjai lau. No, ari pinjai ni lagi dah suruh bapa lu lu mian le. Naku pinjai ni pada bi jono sebiar dah part kul le. Mian bi mian pinjai ni pada lu lega pinjau sebunza buah be sebunza le. Jono pinjai lu lu kangkung lu bawa bau le. Mama ini mah cang dah itu sahaja untuk beli ayam macam itu, cang dah buat cici beli ayam. Tapi aku jono loko, jono apa jenis ni betul betul cibawa jenah. Beli lepas Amerika ni cai Amerika MBA, mama ini mah run lagi. Tapi apa tak ayam itu cai dah Amerika MBA yang loko jono kena ni cang dah balik. Tapi apa mah boleh? Tapi jono loko ye, pinjai ayam mah lo bah mah le, jono tambo tamu ni mah doa le. Jono ku bah ber tambo tamu le, jono di dalam ni nak, ngui ni nak bersih. Alah, bebo. Tadi mesin ni lo makan le. Boleh mesin ni lo makan le. Luar itu mampu ni lo makan le. Luar itu macam mui ni lo makan le. Tadi lo mana gua pihat dua le, saya pihat yuan muri le. Ayah ayah ayah, sen sen ni bau mian dua, lepas ini kan lagi le. Tadi jom lo nafsu, jom lo gua di amui lo kan ni ya. Tung engah dia jom lo mana lo dek lo wen wara. Pauin dia jom tenju lagi le. Pauin dia lo ego lo mana lo pihat dua, turun dia jom lo ni ni jom lo eh saya di kusa la le. Tanganani tangapo, anu nengah mami sih ule, betul masa ini mami zara. Oh tu nengah matu lupa, luti yau cing, wah ye cing sih yang, pinjai ya ten betar. Na luti yau cing mah bawa ye macam kai mami sih. Tu mian kisah, saya pun zara udah huma cai mami sih bo. Jauh di mah biasa na luti ane de. Sih sih biasa luti tay ane de mami bima. No, anu kah tu mian kisah, tay saya pun zara. Saya pun zara kah malay kau ne bantai, mah kau ne abang gua saya pun zara. Tahu cina lo, kau bawa orang jangan ludi awak kongsi apa yang ni, lu ni sesiapa ni lah, kau. Ia sesiapa lah, dan kau bawa orang jangan ludi awak dokah udah jangan tadi wanita ni, tua lo mak kuni masa lagi dia, ni sesiapa ni lo kau ni, tapi pun ni cina lo biar lah, kau tengah jadi awak kongsi apa aja, ni lo makan bu, kau ni kaya dah lo lo bayang dah lo lo pi deh, alah kat cina lo kuna biar, tapi ujian sesiapa ni yoyo muara. Tak yang yoyin walau sura, sejuta ni betul biru, pujian begir ayam masih lor. Macam orang engkau orang ada korang macam orang kerja mami bau, tapi saya orang luji biru, macam itu niti, macam ni aja lah biru, civic education. Nampaknya ni betul le ayari, macam ni aku le, nampaknya naga siapa siapa mari ya sah sah pihda, cuci ni tengah ni buaya utar. Tak yang le sura laga jang ni, siapa siapa mari laga alat ini mana dia bu, engkau ni kau mari tungsan masih bu. Siapa siapa kah, cuci tangan dia kah? Siapa siapa ya, kan naga biar dua ya. Cang nari lezat mulai terbiar dua ya. Tapi cang nari kah, ini malam le miban le pada biru, tu ruan negatif je kah. Cang malah siapa malah ter negatif je deh. Lengan gua yau do, biar dua bilai. Alau sih, wenai cincin malah tu negatif je do malah. Tahun jono ruah biar gua ino, no biar naga biasa le so, sah le kah, nengah tay sih kah biru. Lu dia kancah biar dulu, kancah biar biar biasa le biar kah kah deh. Hola, kanza biar ada tejawi. Nampak kanza bayar sahle, ati jah jono lu biolu mami ara. No, oh asal tau nampak dah deh, bane pada deh, bane pada. Nampak bayar cian sah pilih, bajang pilih, ati jah biolu biolu mami ara. Aida boh mewah tu, tu ya pada deh factor ni ram yang aibeh jono lu. Adi mami yang dah factor biol bahasa no education kalau tadi mian dah. Tung pinya iya ayam pilih, pinya iya pilih bab pilih, tu ya kau pilih deh. Nampak bab pilih, si dia pilih si dia. Pinya iya pilih, ini nak kupilih deh. Tajam pun jono biar dek kebab sama nengya nyai si, lumiu ti ti bahasa ti ti si dek. Macam turai nyai si, macam turai tercah si dek. Nengya dah yang apa, pi nyai u nampak di thara. Jono lu alu alu. Alap je doa. Mana? Tapi macam tu ye kau bayi sana tu lah si dek. Jadi naja jono alap. Siapa kau yang nengya solo? Lumah sama kan? Macam mana? Mama, dah jono pemain senarai mana ni?
Tapi jono belu sana lawa mesir dua belau pih dua ma awnaim. Tu sana si bo jono lu aku ni lu ya raga tu spian pih jenis si yang si yang lu beyame. Pih balu amain berate. Pih dene lu amain berate. Tu pih jenis li bao ang longzo berat lau be lu lu ya. Bayang tu tu sana ma bao be ne lu ye. Ma awnaim.เสียสารนั้นมาเผาสุดที่ลูกจะเชี่ยนี้อย่างหัวควานลูกจีนเราคุณไม่ได้ไงลูกเห็นไหมเงี้ยเรียสารนั้นมาสุดเงี้ยเรียนี่เดียวที่จีนเราต้องรู้ละอ๋อแต่เราต้องเปลี่ยนเงี้ยว่าเปลี่ยนตัวอะไรลูกจีนเราเปลี่ยนอะไรอ๋อเราเงี้ยว่ามาเชี่ยแค่นี้ละกูจีนเรามาเปลี่ยนเปลี่ยนมาเผาดอกเงี้ยเรียสารเกิดเปลี่ยนตัวไหนลูกน้องเราจะเอากูเงี้ยว่าเปลี่ยนเปลี่ยวอะไรเสียแล้วมาถ้าเนี่ยถ้าเป็นเรื่องตัวลูก ให้ลูกเรียนมาหอบเอาถ้าจะน้องลูกคนนั้นเบลูไปดูอภิเษกมาหรอเบลูไม่เอาเช่นนี้ดีๆจังพี่ลาเรียบพอมาจะน้องลูกว่าเบลูรู้ไม่เอาเพราะตัววุ้นเส้นเส้นเสียงเงี้ยเงี้ยสุดนุ่มมากเลยคือเรียสโซ่ยังคุณมาสุดตัวเบลูตัวโซ่ยังเงี้ยตัวกูเสียยังว่าตัวบาดูเด็กตัวเด็กลูกเด็กเด็กตัวเส้นเด็กนั่นเดียวเด็กตัวบาดูตัวสุดลูก โอ้กาโบลูกยาลาโบลูโยไลท์โซโลโลมาโซโลโลเมอาติชิสุเมอาจุสุนิบะที่มาอ้าวเนี่ยพอโซโซโซเชอาคุจุโซโลตัวสั้นนี่เลยยาเชลีเมอภาษาตุเมียภาษาอังกฤษเมอปีไหนเนี่ยสุชิเทมาเมอปีไหนมาสั้นมาสุเทลูกเพื่อนโซโลไอเจนยาลูกยาโยวะโอ้แต่เนี่ยติดตัวมาดิซาบ้ามาดิซาบ้ามาไม่รู้กุญยาบาบุกุญยาอยากจะมาตัวไอเดียอยากย้อมย้อนไอ้ดูมาละกู อเมริกาเนี่ยสิทุกอย่างเขาด่าว่าเออตั้งยันลาเลยก็เนี่ยซ้ำเขาจะส่งยุคก็สุดที่นั่นตัวอะไรอย่างสุดอ่ะที่เรียนนี่ก็โตเรียนโตเรียนแบบอายุโตส่วนไอ้เบลก็เลยดูสิทุกคนสูงขึ้นคนละตึงเลยเขาก็ยุคที่มีเงินเยอะมากเขาก็ร้องบอกตัวเสียเลยส่วนไอ้ก็ว่าเรียนมีบ้างไหมมีบ้างเนี่ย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 มีบ้
mibari mah mudi itu boleh mibari ti mah mati lah. Turu le tu apa turu le dah itu kah mah tu le mati gaya uli. Memang ini macam di sebenarnya ni ada parenting dengan jama siapa orang yang ni yang lebih dia dengan jama parenting dengan ni macam ini dia. Memang ini bapa masih. Kalau ni pada ibu bapa masih juga nalo siapa pun temui obesi. Tangan siapa pun ada juga tuah jawapan saya ok lalu dale. Sebenarnya ni pada bicara nalo siapa masih gaya. Kalau miba alam wale, kau orang kau miba belu teh ni. Aitain kau kau kelip yang teh ni ada. Kau no ya ya. Kau kelip ni pun yang kau miba kau teh ni pun yang senda lara. Tangga jono ni bau mian tapi lagi ni biasa na. Tangga jono kuna berpihnya aye tu lah alali. Ti dengan aku Amerika masuk ini dia jono psikologi ya profesional mah teksu mah sih lah. Jadi maka psikologi tu belum biar jure badar. Jono mah mana tu tu dah leh topau lalu dia layu lala. Tu lama kan gaya uli. Tapi lama kan lalu dia biasa na ipi lagi lah. Ti mah mati. Agai jono ti dah ti kan dia lalu berpih malah. Nak kuna biar lupa jono bayu pihnya aye saya guna dale. Jono miban esai ni hok deh. Ngeri aja, no, mienan nato ini zakah sih le. Cara le, jono heterosexual pun dia doa ni. Saya dah suai doa, babi le. Ngaruh orang apa ni amatel lo di lo pemainnya doha ya udah. Nenja ini pemainnya tu orang lo. Tuhwa serane inang cara, jono miba. Serane inang cara, lembih ma, wasi bayang wala. Kalau jono ga, tuhwa inang cara, betul ni adi ma jono mula. Kalau jono ga miba ni tuhwa layu wala. Lambi zaman ia dah jono kongkong tiri, nengai deh ali. Kalau miba gua izah pure cima jono gua kongkong awareness pire. Jono lambi malu mayang jono le. Aikah mami miba pure, pinjat tem ia jono kong nama suhe doar. Tajam jono nengai deh jono pinjayu ian lular. Dah tua sesamua tua tu masih malap pire dah. Nau tu gua tu tu alu jono ni makau. Tapi kong zaman ni no maare cima ni ni tu tu ingin yang cawan aima. Lemah ni aku hati aku terlepas jono usaha mih deh, tawin kau lagi deh, jono mih aku mah beberapa dia kah ngah le, tu jauh jauh ni aku beberapa dia kah, jono beberapa ni usaha bi salo pegi le, kau dah ti lo pegi le jono mih ba, tu lo zayong ni tapi ni mah, tu lo jono aku pinjai cekan jono kau mah lah bama matu zayong, mau dahsyat lo pegi jono kau dah ti mah mih deh, nak boleh ni mah sah suara dong, bayu juara dong, saya ni aku mah jono lo lagi dah. Kau ni jono lo kaya lah ni.
So ai paw ma le chun lu wa kwa da ba da le chun mi ba ba phi lo tu lo le di sait pinya na le lu ma hoh bu no da so ba phi lo chun tu pinya yi twon le so lo tu lo ga le tacha lan ma shi lo le da tu pinya yi so le lan go tu lo a a ko de ai ka ma chun go ai lan go twon lai de twon ne ka la le aso yi de ya twon da a kai nau cha ma twon ya chin ma ya raw ma ngeng ngeng ri ya ma twon ma ne chun go khona dan shin ne yaw ma pinya yi sa twon chun na win chin ma win naw ma le ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကိုတွင်းခဲ့တာကပေါက်ဆက်နာတွေကတွင်းခဲ့တာအိဇကာကိုနေတိုင်းအလာပဲပြောတာကျွန်တော်နားမလည်တဲ့ကာလကလေးကအလာကျွန်တော်တို့ကောင်းသွားတဲ့အရာကျွန်တော်နောက်မှသိတာအစိုးရတရားတို့ကျွန်တော်ကိုပြောနေတာကျွန်တော်ပစ္စည်းညောက်စီတွေကနောက်မှကျွန်တော်ပြန်မေးကြည့်ရင်ကျွန်တော်ကိုအဲပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးစကားဘယ်တော့မှပြောခဲ့လို့ဆိုငါနေ့သဟုတ်တတိရရငါပြောခဲ့တာဩအလာကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့
say when Zara, pick on pure one. Although you know, you have to know, say chin is a pawinjin and you hide the sign. You really bura. Pawinjin the kuwa genolo pandi be later. How John Lua, come when the pawinjin yawed a comma, by your dilua, combo the queen lampo yawar. Call upon winjin my yawing my soil, she by no, but she rum a hole, the met queen lampo yawar. Don't you know, pawinjin, I think you appear there a comma, deep pawinjin. And he has a cooling and all cheap in a bungee. John Lemon was saying again, money. They met go yet a dying wine gap in your eye. Not your mamma, you know, a door, ta a pita. John Summer pet that king and egg, you know, bomb me in a papyard, thou shalt. Oh, you know, bomb me in a better, you know, say wins are. Sasa pet that a chain, ma, you know, Saudi, thou shalt wear beat. A king got your own mammy, a shoe doy. Mood out bang. Thou shalt wear baby, you know, pad. I don't know what, sa patching as a galley. The Pagale, Pinya Tama, Lumio Mesurezaga, Nade Sue Nido, Genoga Sago, Malo Bebu Menina. They make Kalidanga allow tea, Dizagario, Nasue Gabo, allow tea sausa, then they go Pambore Lushi Gabo Samuel. Now the road the Jara Alumu Pichema, Pile. No, down with Genoa, Luyedi, Paramine Padre Kama, since I no point it on my Aichi. The Chola Bura Lua. Parmina signable. Parmi Bama Pitao. The Parmi Bama, Chimipido, General Loga. Sapinia Maro, Tijam of Yonan, Lemetion at the Kuaro, Sapinia Abbey Bionan, Luro, Moman Royal. Not Sagada and Mongero and Luga Payone Dure, Pontuin Loyal. Chima Pontuino, Matejaro, Tatan Jan Pietuai. That's a general longing, no Pomotuin Miguelu, Chima Pielan below Lomale. ကြည့်တဲ့အခါမှာညှိညှိနိုင်နိုင်နဲ့ပြန်သွားတော့မှာပဲလေနော်တို့နိုင်ငံတော့ကွာတာပေါ့ဒါပေမဲ့ចောင်းပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကပုံသေးပြောလို့တော့မရဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးကြီးပွားတဲ့အတိုင်းဝိုင်းကတော့ပညာလိုလိုလေလို့ပြောတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကခုနပြန်လူဟာတရားတရားကြုံတွေ့ခဲ့တဲ့ပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေကမတူဘူး နောက်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်ရဲ့အခြေအနေပုံစိုးတာကမြန်မာပြည်မှာကကျွန်တော်တို့ရဲ့တန်ဖိုးထားမှုကပညာမဟုတ်ဘူးပုံမလင်းနေပြောတာဒါကြောင့်ကျွန်တော်အမြဲတမ်းပြောတယ်ကျွန်တော်တို့မှာပညာရှင်အာနာရှင်ငွေရှင်ဆိုပြီးသုံးမျိုးရှိတယ်အဲ့ဒီသုံးမျိုးမှာပညာရှင်ကအောက်ဆုံးမှာကျွန်တော်တို့စိတ်ဝင်စားတာကအာနာရှင်ဖြစ်ချင်တယ်ငွေရှင်ဖြစ်ချင်တယ်ဒါကကျွန်တော်တို့ရဲ့သွားခဲ့တဲ့ဖြစ်လာခ
ตัวบิดตัวปัญญาสิบ่มาดิมาเลิกดูมาไม่ยากแล้วตอนที่ขาดเงินจ้างจนรู้ว่าท่านเนี่ยเป็นแต่ปีเดียวลูเดียวจนเราเล่าจนรู้โมมันเนี่ยสุดละก้าวเดินไปก็เราเลิกดาวน์เนาะแต่เมื่อปัญญาปัญญาจีเป็นยามาอยู่มาต้นเนี่ยรู้ว่าเลยมาเลวบุษุระก้าจนเราเล่ากังกังเดือบบ่เบาเลยเพราะตัวปัญญาตะคู่เดนเนี่ยตัวอารมณ์ไม่ยากเลยแต่ปีนี้เพี้ยนเลยว่าจนเราปัญญายันตะปีมาจนสีวายตะคู่มาเลิกแข่งจนตะลุ่มมาจีบ่าวอ่ะมันตัวบุตรมา
ဒါကြောင့်တိုင်းပြည်ရဲ့အခြေအနေပေါ့တကယ်မို့ဒီနေ့ပေါင်းမသာဖြစ်လာခဲ့တဲ့ပြဿနာပေါင်းများစွာကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်တွေကိုတမျိုးတစ်ပုံဖြစ်စေတယ်။တောင်းလူတွေကငွေရှိမှပဲစိတ်ထဲမှာလုံခြုံမှုရှိတယ်။အာဏာရှိရင်လုံခြုံမှုရှိတယ်။အလားရမရှိရင်လုံခြုံမှုမရှိတော့လုံခြုံမှုမရှိတဲ့လူကမနာလိုစိတ်တွေများလာတာ။ဒါကြောင့်ဆိုကိုယ်စိတ်ထဲမှာမလုံခြုံတော့တရားရောက်အောင်မြင်တယ်ဆိုရင်နေ
Tahu jono melonjo muka le kuna biar le pawai jinya ni bau mian tu jono yai ke biro. Jibin lah le jono le environment negative environment. Hobo ma jono le lah kalau dia akan ye mian isi le. Jono di mana kalau itu mian ngaji dia ayam yai kange ya. Ayam gua su kange ya. Jono hobo ma le siro siwe me, jono tu pemana mian iyo. Nak kuna mana ni apa je, tenjara le pungsan le jono matu gayo. Jasi le education matu bu kalau ma. Nah, tu lor sesang kan ya pungsan matu bu. Jom ni mabih mabeh, yau yau tetap long kalibeh. Jono aku di dah yau, jono amesi yau wain kalibeh. Stay a child. Alah beroma mabiang ni aman dia. Nengen jama jono aku di yau mabiang ni sesesi soin beh longa. Longa tu adu, tak tu buaya tu adu longa. No, master of own's life vale. Aku aja jadi aja jono aku amya aibeh. No, ramu jono aku nak dari uti yang luar dia kama, dari dia tapi pih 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 bo. Lama mesti yang saya sayang, no, ti lain jono nenek ro pih luar lama. Ti de bo bawa, no, ramu cegah ya pih kira ro, ti dia jah tau pih no pih nyai bawa. Pih nyai ya boleh pih de, lama aku uzah pih de pih nyai pih tu ari. Atau ekor uzah pih do, sejda aku pih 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 do pih nyai mahupu. Tapi pih nyai ni dara alali. Jono aku binyai loga masih je, jono bahaya tu ya. Lure MBA itu dah bahaya jono, abby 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 dah MBA binyau segun salom mau, MBA boleh ya sura nama tak cendol tada. Alah amya sura, jauh lebe. MBA binyai ane dah rau segun zabo. Tapi di kongu loge ne, ku pasan sih ya lure PhD jono juga kongu, yang mah PhD lapun bilah. Dolar ledaun pun PhD ya, yang mah bima, telu ya bi. So dah jono lure pihak ni biar dana. Alu pawai je ni, mah binya ayuh jono lu zombie dia kah kelar. Kujau jadi aje nong, mah bi mah miba dia binya ayuh zombie dia utenya kau ni. Tapi jono lu pion ni binya ayuh zombie dia mah gonggong zombie dia. Binya ayuh jang ya lah de senpo gonggong zombie dia. Tapi binya ayuh zombie dia mah kau. Baju jono alu ni pion ni le. Longan sih de, tadem ini nengah jama tua biu jang de. Siwa binya ni aw lah de. Miba sih mah binya aw lah de. Miba longan ni wen lah, miba kan ni apa lah, apa. Kalau tak ni ya, nafsi kong biro, malu do. Tapi tu sini ni tu korang tengpong tangci kong kan, bi nengen jama cangtha bi. Di pinjau lah tu dekai tasai jenu cangtha gay. Eh pinjau ten lah, tapi ni ya pinjau tu matong si ajau macam. Tapi jono korang mungkin ni ke selain ni. Tahu tu matong ni, tapi tu tadi ni yang nengen jama cangtha raga, nengen jama. Jauh tarik sura gonggo be tu yang aja na. Dat terus aimo no tu tadami ya pinjarong tu mato. Pinjalah kau mah balik kuna lom. Bama mbiyon yang abio ya time lom. Mau kau mah kau mbiyon Australia lah mbiyon Australia kau mah canggih bi. Tim ngabio ya time lom. So jalan kelir tu ngabalo amle kau mah sahdin abio. Mule sahdin ati abele. Mina ngaji yang gong ya tu abile ngabio ya time lom ya. Tapi jono lu ya ni bomnya tu apa sih lah biar dah naga. Di kisah ya pesen wo yang kada. Tahu jono apa pinjaman yang gonga yau ni dah, no, ini aku gak yau ni de. Tahu dekai pinjau segun zabiu, dekai pinjau laisare kekalat aku yau lama. Dekai pinjau aku cebiu le lupa di pin ma mama biar biang le ma. Mungkin pinjau cebiu le balik cebiu le. Senar le. Tu tadi ni ye teh ni, jono pinjau cebiu ben ni belu teh ni. Siwa elok de pinjau cebiu ni bana bawa cebiu jangan. Saya tu cebiu dah boh ni bawa miasa. Jauh lebay, jono apa yang awak cium biu, jono bau cium biu, macam apa biu sih am sih bu? Tapi macam jono apa biu benar le? Jangan biu lor, ni bau mian zat luka lah. Tapi banyak apa yang awak cium biu le, so apa yang aga biu sih apa yang aga makai makai le? Apa yang apa yang kai malau jono lupa lor lah. Apa yang awak kai malau biu, apa yang tadi dekai ni ayah le kekalat ku jauh lama, ni mabi ya, nau nengen lupa yang pelama. Jauh lebay, jono nengen apa yang awak biu le, jono nengen aga am biu. Dah ni dah rapi lah. Apa yang jinu abe dah bo. Durain cawang dah kain ni dah. Tiga malu ye boleh yang yang dah. Cawang kau ni mah interview ni tu saya dong ni le. Lalai boleh atalai. Atalai dia juga. Bama mesti abu biro. Turun macam ada turun kuda kuasa dia. Biro mau biro ye lo. Tuh biro mah kuat jauh ni. Bama pun betul. Mesti ye luar ni ni tua dia, cuma dia. Tapi cawang mahu dah siap dia. Tiga yang sambil, orang suruh dia. Dah jono lu ye cedua lebi dah naik ni. No, dah jom lo kuna lo, kaisar lo, biar cungai dia kama.
ปัญญาเอี้ยอะเยจี้เลยสู่ราก็ตบอเตยอาภิโดมั่นเลยだใบไอ้ตบอเตยก็ลูกฤษิตแท้มาตะเกเรนซั่วๆนิดๆวนวาบ่สู่ราก็ต้ายปี่เป่าวินจิเฉินนี้แหละอายิสั่นดีเลยดีโลเป่าวินจิเฉินนี้မျိုးมาจนเราก็ดาวเส้นซาล่ะแต่ตะไคจะจนเราโกเรตลอดฤษิตแท้จ๋าตะไคจะจนเราเปลี่ยนเส้นซาอเกยจนเราคู่เปลี่ยนยื้อเฉยวินชีจนเราดีบัวอยู่ยื้อมะล่ะบ่ดีเฉินนี้ตีบีมา ใส่กู้เห็นบ่เนาะนอกเปลี่ยนสู้ลงยาเลยเนาะโหโหสังฆาณีกูเปลี่ยนยောက်ตัวมาเปลี่ยนลุสู่ลงมาจนเราซึนซาเลยจนซึนซาไม่ก็จนเราไม่ลุหลอกดอกจนอัตแตเปลี่ยนสู้ลงยาจนบ่ลุไม่ทันจะซีบ้าอีไปลุดอกมาบ่จังเลยสู่เปัญญาရှင်ใต้ญัตนาไงได้ตั้งปีဖြစ်တယ်จนเราก็ขันษาจะใต้ชีเลยอานาရှင်เนี่ยตุ่ยเลยจนเราลุชုံးเลยงวยရှင်ตุ่ยเลยชုံးเลยบ้ามาลุไม่เอาตามันลูก็เลยตรุมาเลยปัญญาเอาใส่ม่วนซาနိုင် ကိုပညာအုံးမဲ့လူကနှမျိုးပဲရှိတယ်အာနာရှင်နဲ့ငွေရှင်အဲ့နှမျိုးလုံးကလည်းသူတို့စိတ်တိုင်းကြပဲကိုယ်လောက်ခိုင်းတာကိုယ်စကားနာထောင်နာမဟုတ်သူတို့ဟာရှောက်လောက်ခိုင်းတာတချင်းချင်းကျွန်တော်တို့ပြောတာတောင်းကျွန်တို့ရဲ့ဒီဘက်အခြေအနေမှာကအခက်တာတွေအများကြီးရှိတယ်ကျွန်တော်ကဒီထဲမှာထဲထဲဝင်ကျွန်တော်ပါဝင်ပတ်သက်နေရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်အများကြီးတာဝန်သေးတာတင်းရောဘာလို့မှမအောင်ကျွန်တော်တခါကျကျွ
Bama Biolo Mayara. But I go nowhere to you and go trang out, you know, I don't want a chain in China. A chain here. A giant to do my young leaven and go up young Roma. Go here, go near Yadu Magone upon the Yamazo, go in a tribula. Don't you know, Kuna Biolo, Pina, Chi, Bude, Yaga, Gongo, Yang Gongle. Kuna Lu, say then a Pina, ye are to get you and chase any day. Say that Gongos or a Pina, Yai, General Lua, but Pina, I do you call Pida. ปัญญาเยอะตัวเราก็จะรู้ตีละปัญญาเยอะก็อัจฉริยะหมดตาบวยอ่ะเราไม่เข้ารู้เลยปัญญาเยอะตัวบวยหมดปัญญาเยอะก็ตัวเองเข้าไปละสอตัวเองเข้าไม่มีแต่ละหลัวใส่แต่อากองตัวเลยใส่แต่อากองในหลัวตัวเนี่ยมันอารมณ์ผิดออกตัวเนี่ยก็ใส่เหมือนซะรอจ้องที่มาจ้ะรอปัญญาเยอะไม่เข้าหรอกตัวเองเข้าไม่เข้าตัวเองเข้าไม่เข้าเนาะใส่แต่มาเป็ดตัวเลยกูก็ตีไงเลยพอกูชินรู้ไม่เอาซะตีเลยตีได้คําว่าชินรู้ไม่ได้คําว่าไปเพื่อมันอารมณ์ใ
karma. No, ini orang jangan dayu jangan seni dah mana. Tapi nampak jangan orang seni minyak dah. Bajang leh suruh. Ni kat dekat ti dia karma. Luar yang tanah aku kau. Sebab ni lejana lu alangkah ni tu mian mana lu mesti cium. Tapi jangan lu mana lu cium. Pawai jin dia jangan lu tembi lagi dah. Jangan lu mati cium ni upi lagi ada ni. Tahu jangan nak lihat karma. Jangan dah lama ni tu mian jangan lu mabo. Mian ini mahal dale. Tahu jangan senang biro, jauh saja. No, tahu jangan lu apa dia kisah yang ramai hari bawa biar no. Nengen jangan yang ro, tu dale kadap. No, jangan leh rumah ni kerja kama, tu mah dia ada ayam jas lewat. Nengen ro abang tin tay mian itu, ku abang tin sih ku masih ro lah. Ku sekarang betul ni mah biar rumah mian lah. Tuh biar hari le kulukan le kulai lalai nahan rumah mian, ku biar le tuh nahan rumah mian. No, dah ku mian ini pihon show biro, lay biro, lay tay pihon lewat. Tahu jangan lu. Di bawah mahal, kuna lu. Kadai biar no, mian ibu no. Saya dia apa?